диэтэххэ, стенку на стенку диэн былаанынан оҥоһуллубута. Манна буоллаҕына үрүн тугай диэтэ диэн хотка диэри кубокка курдук Эҕэрдэ, Айрон спортивнай канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥэ хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айрон устар бөлөҕө Бүлүү ытык сиригэр кэлэн Бүлүү хапсаҕайа диэн куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар ананар сытыы хапсыһыылардаах күөн күрэһи сырдата кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһиги каналбытын кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Дьэ ол кэмҥэ манна түһүлгэҕэ уолаттар эттэрин-хааннарын уһугуннара хапсыһыыларга бэлэмнэниилэрин ааһа сылдьаллар. Билигин аҕыйах кэминэн хапсыһыыларбыт саҕаланыахтара. Уопсайа алта хамаанда кыттыыны ылыаҕа. Бүлүү улууһа икки хамаанда туруорда. Ыалдьыттар Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба хамаандалара бүгүн сарсын бу түһүлгэҕэ сытыы хапсыһыылар буолуталыахтара. Онон дьэ ааттаах-уоллаах бөҕөстөрбүт хайдах хапсыһыыларын ааһарын Айрон YouTube каналын бииргэ көрүҥ. Өбүгэм күүһэ сиэтэн киллэрэр Кый-хот бэринимэ Түһүлгэм ииһирэр Мин аатым бастакы Туох да иһин самныбат Бу киирэн иһэр, манна киирэргэ команда. Бэрэ доҕоттор түһүлгэҕэ ыччаттар таҕыстылар 6-12 киилэлээх уолаттар Ратмир Прокопьев көһү муннук Бүлүү бастыы хамаандата Валерий Корякин Чурапчы күөх муннук бу кэннэ бэтэрээннэргэ Бүлүү улууһуттан Клим Уйбанов Быһа кыайыыны оһорнуоҕа Чурапчы ытыктабыллаах бэтэрээнэ оһох, онон дьэ билиҥҥи туругунан чурапчылар ахсааны биир нал ахсаантан хаҕылаатылар. Ратмир Прокопьев Бүлүү, Валерий Корякин Чурапчы киирсиилэрэ быйылгы Бүлүү хапсаҕайын бастакы арыйыы хапсыһыыта. Ратмир Прокопьев быйыл Азия оҕолоро ахсыс оонньууларга Сүбэтти бэччиллиилэрин толоро ааспыта. Ратмир Прокопьев олус үчүгэй эрийэ тардыыны көрдөрөн ахсааны 2-0 оҥордо. Икки хапсыһыы түмүгүнэн тоҕо диэтэр оттон Чурапчы үмэттэммит хамаандата ытыктабыллаах бэтэрээнэ ох Ахсаан биир голга Дэрэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Клим Уйбанов таҕыста. Кини утарылаһааччыта суох буолан быһа кыайыыны уһурунан Бүлүү хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалар. Дэрэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ 65 киилэлээх эр дьоннор таҕыстылар. Көөл муннуктан Василий Григорьев, күөх муннуктан Дархан Игнатьев. 15 киһитэ чөмпүйүөнэ абсолютнайга үүрбэтигэр киһиттэн иккис миэстэлээх. Баһылай Григорьев, Дархан Игнатьев киирсиилэрин көрүөххэйин. Иккиэн көҥүл тустууга Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын эдэрдэргэ уонна улахан дьоҥҥо чилиэннэрэ, бөҕөстөрө Иккиэн Россия эдэрдэргэ түһүлгэтигэр соргулаахтык тустааччы бөҕөстөр уонна дьэ билигин төрүт көрүҥмүтүгэр хапсаҕайга тахсаннар түһүлгэни үллэстэллэр. Хапсаҕай саҕаланыаҕыттан Дархан Игнатьев түһүлгэ ортотун ылан көхтөөхтүк туста сылдьарын бигэргэтэр онуттан Худьуйа Баһылай Григорьевы сэрэтиэх курдук ол гынан баран Василий Григорьев Атахха киириитэ олох уот чаҕылханныы буолааччы, олус түргэнник биирдэ утарылааччы икки атаҕар баар буола түһээччи. Онтон Дархан Игнатьев дьэ күүстээх көмүскэниилээх бөҕөһүнэн биллэр. Хапсыһыы хаамыыта хайдах барарын көрүөхпүт. Хапсыһыбыт түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ хаалла. Күүрбэ күндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Баһылай күүскэ үлэлээн көбүөр таһыгар угар 15 секунда хаалла. Хонно ханныттан ылла, дьэ манна билигин тэбэн көрүөхтээх. Дархан Игнатьев! Хапсыһыы түмүктэнэрэ 4 секунда хаалан турдаҕына, кыайыыны этиэн хамаандатыгар эрэл көмөнү үөскэттэ Россия эдэрдэргэ боруонса призера Дархан Игнатьев. Ахсаан 2-1-гэ. Дьэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Кыһыл муннуктаан Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө аан дойду кыайыылааҕа Россия эдэрдэргэ призера Дмитрий Петрович Коркин, Роман Дмитриев бириистэрин кыайыылааҕа призера Роман Николаев таҕыста кыһыл муннук уонна кинини утары күөх муннуктан 95 килоҕа, 85 килоҕа республика призера быйылгы аан дойду түһүлгэтин 95 килоҕа боруонса мэдээллэммит Чурапчы чулуута Дьулустаан Калачев таҕыстылар. Роман Николаев бастакы баалы бэйэтин туһугар турунна. Роман Николаев 2 сыллаах Курбан сүүрбэ сыллаах Бүлүү хамаандатыттан боруонса призера. Дара Роман хапсатан көрөр, Дьулус алактыр. Уолаттар уоҕаабакка тута баһарсадды тахсыбыттар. Роман Николаев биир нол ахсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр. Ол гынан баран дьэ билигин Дьулустан Калачев хамаандатын хамаандалар ахсааннарын тэнниир туһугар Дьолуһуктаах Роман Николаев өссө биир баалы Роман Николаев урунна ахсаан 2-0. Манна Роман Николаев түгэнигэр хайдах да түгэҥҥэ Бүлүү бастыыр хамаандата бу киирсиигэ хамаандалар киирсиилэри кыайыылааҕынан таххыаҕа. Бэра Романа тахтаама сыһыгар көһөр. Билигин өскөтүн Роман биирдэ таһаарар түгэнигэр Ахсан 3-0. Роман Николаев кыайыыны этистэ. Бүлүү хамаандатыгар кыайыылаах үһүс очкону аҕалла Роман Николаев. Дэрэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Николай Николаев уонна Никита Сафронов таҕыстылар. Николай Николаев Бүлүү бастайа хамаандата, Никита Сафронов Чурапчы хамаандата. Николай Николаев Хапсыы саҕаланна. 95 килоҕа чөмпүйэнэ. Бүтүн Россиятааҕы университет Икки мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Ахсаан биир нал. Николай Николаев хапсыыны баһыйа тутан иһэр. Оннуттан билигин Никита Сафронова хонно ханныттан ылан туран туох баар хамнаныытын барытын тохтотон турар. Оо, дөрө да төбөнү былдьаан буолла. Николай бэйэтин хамнаныытыгар тириэрдэн ыраас кыайын орунна уонна Бүлүү хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалан уопсай хамаандалар түмүктэрэ 4-1-гэ Бүлүү бастакы сүүмэрдэммит хамаандата бастакы эргииргэ эрэллээх кыайыыны ситистилэр. Чурапчы хамаандата аҕа спортун маастара Анатолий Сивцев хамаандатынан күнүүлэрин ааттаныы уонна бэйэ-бэйэлэригэр ытыктабыллаах сылынан киирсиэхпит диэн илиилэрин бэсэллэр. Сэттэ сүүрбэ сылларда түөрт төгүллээх боруонса призера Бүлүү улууһун икки нүөмэрдээх сүүмэрдэммит хамаандата. Төгүллээх боруонса призера Эллэҕинэн хапсаҕай федерациятын кубогын уон Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэм уонна Түһүлгэҕэ эмэ бастакынан икки күн Дьэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Ньургун Николаев Бүлүү иккис хамаандата Кыһыл муннук уонна Күөх муннуктан Виталий Мордовской Үөһээ Бүлүү. Дьэ бу уолаттар күүстээх ылдьан турнир кыайыылаахтара хотуулаахтара. Хайалара хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарарын көрүөхпүт. Билигин кыайан хотон. Үөһээ Бүлүүлэргэ соҕотох кыһыл көмүс медали аҕалбыт успуорт маастара Илья Мордовской уола. Оксо дьэ да Виталий Мордовской бэккэ хамнатан үлэлээн көрдө. Оксо дьэ да бастакы баалы атахтаан балла Виталий Мордовской бэккэ атахтаата. Салгыы иккис атаҕар көһөн. Ахсааны 1-0 Үөһээ Бүлүү хамаандатын инники көҥө таһаарда Виталий Мордовской. Илья Мордовской уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар маҥнайгы очукуолары аҕалла. Бэрэ ол кэмҥэ Төргэ Ким Сэмэнэп Бүлүү иккис хамаандата уонна кинини утары саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүү киэн туттуута Үс сылынан эдэр, Саха эрэн үс сыллаах Аар Дархан аатылаах Дьылбалатын Саабынап. Киэн нэлэмэн Саха сирин 15 сыллаах абсолюта чөмпүйүөнэ. Аха сирин Түбэтэмэ хамаандатыгар наадалаах оскуолалары биэрбиттэрэ. Дара Балатын Бэйэн сөкүндэ хаалан турдаҕа үһүс баалын ордуна оо Дайте көрөн кэбиһин хапсаҕай кылбар хамнаныытын саха аатырба хапсаҕайдыта Балатын Саабынап ыраас кыайыны этистэ. Киһитин түһүлгэ таһыгарыган иһэн умса тардан түһэрдэ. Ахсаан 2-0. Ахсаан 2-0. Үөһээ Бүлүү хамаандата эрэллээхтик инники иһэр. Икки геройда Балаҕаччы нэһилиэгиттэн сылдьар Дара ол кэмҥэ Сергей Александров кыһыл муннук, күөх муннуктан Белян Иванов. Иккис сылын учууталлыыр Эмиэ иккиэн улахан маастардар бэйэн бэс 95 киилэ элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара хотуулаахтара Сергей Александров Бүлүү Балаҕаччыта күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн Вилюян Иванов Вилюян Иванова атахха киирэн көрдөрөр уонна дьатахтаата. Биир баала хорунна ахсаан 2-0 буолла. Ахсаан икки бииргэ Сергей Александров туһатыгар Сергей тэбэн көрөр. 35 секунда хаалла. Ол Сөөдөрө утара тахтааһын буолла. 28 секунда хаалла. Ахсаан 2-1-ге. Ильяна тахтыыр уонна ахсааны 3-0 оҥордо. Үөһээ Бүлүү хамаандата хайа баҕар балаһыанньаҕа бу көрсүһүүгэ кыайыылаахтарынан тахаллар. Вильян да ити этэн аһарбытым курдук бүтэһик сүгүндэҕэллы кутталлаах бөҕөһүнэн биллэр. Дэрэ, аҕаһын бэс килилээх бөҕөстөр. Киисэ таҕыстылар күөх муннуктаах Дамир Григорьев кыһыл муннук уонна кинини утары Сахабыт сирин Чемпиона призера Тимур Николаев быйылгы бастакы аан дойду чемпионатын Кыргызстан Бишкек куоратыгар ыытыллыбыт түһүлгэтин кыайыылааҕа. Ону таһынан кини аан дойду Аар Дархан аатын былдьаһыыга Сандан Гармаевка хабыртаран иккис миэстэлэммитэ. Ону таһынан кини 24 сыллаах Петр Еремеевич Алексеев аатынан республика чемпионатын 15 киилэҕэ эрэллээхтик кыайбыта. Онон бу 2024 сылга Тимур Николаев 15 киилэҕэ иннин биэрбэккэ сылдьар бөҕөс. Били команда туһугар 15 киилэҕэ тахсан киирсэ сылдьар. Хапсаҕайга Айаал Романович Павлов салалтатынан эрчиллиилэри ааһар, күрэхтэһиктэ күрэхтэһиигэ эбэн иһэр бөҕөс буолар. Онтон кэлин утары Россия Хахайын спордун маастара Тимур Николаев билиҥҥи туругунан ахсааны 2-0 хапсайыны кыайан иһэр. Уонна 3-0 ахсаанынан эрэллээхтик кыайан хамаандалар киирсиилэрин ахсаанын 4-0 оҥордо Тимур Николаев аан дойду хапсаҕайга түһүлгэтин кыайыылааҕа. Хаһан муннуктан таҕыста атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Александр Алексеев. Дэрэ, ол кэмҥэ Александр Алексеев уонна Сергей Николаев таҕыстылар. Үүнэн сайдан иһэр күүстээх-уохтаах Толуу уолаттар тахханнар киирсэн эрэллэр. Александр Алексеев кыһыл муннук атах оонньуутугар Саха спордун маастара, онтон Сергей Николаев Хапсаҕай федерациятын кубогын кыайыылааҕа. Ону таһынан Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан мас тардыһыытыгар федерация кубогын боруонса призера буолбута. Онон да сүүнэ сайдан иһэр күүстээх ыччат Сергей Николаев. Күнүүтэ бэйэм 5 секунда хаалла. Александр Алексеев манна даксаабат курдук биир Александран кыайтаран иһэр. Номнуо хамаандалар балаһыанньалара баһаарыллыбыта, Үөһээ Бүлүү хамаандата эрэллээхтик кыайбыта. Ох, Сүөдэр да урата тахтааһын буолла. Александр Алексеев атах анньуутун көрдөрдө Сергей Николаевка. Кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Сергей даҕаны олус тирэхтээн көрдөрөр. Хааланы сэргэхситтилэр уолаттар. Александр Алексеев өрөспүүбүлүкэлэрин Эрэ да тахтаан баран да хайдах суулларар ньыманы көрдүү турар Александр Алексеев мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Юрий Васильев Бузуктан бириистэрин призера. Хапсыһыы бүтэлэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Дэ билим манна мүнүүтэни быһа тутан баран бүтэһик баалаламыйана Ото Сергей Николаев дьэ атахтатан туран икки атахтаан көрөр. Ураты хапсы буолан эрэр. Кэрэхсэбиллээх атахтааһын буолла. 4-5 секунда хаалла. Александр бириэмэни көрө-көрө Сергей Николаев Сергей Николаевы көрөр. 25 секунда хаалла. Да-да, мүнүүтэ ордугуна атахтаан турда Александр уонна билэн бириэмэ түмүгэр аргуй көлгө таһыгар үктэннэрэн балла бары утара тахтаан болланы. Дэрэ доҕор! Балаһынньаттан таҕыста Сергей атахтыыр. 5 секунда хаалла. Да-да! Толуу уолаттар киирсилэрэ хобурдук ааһыахтаах ыраас кыйына этистэ Сергей Николаев. Хотугулуу-Илиҥҥи Федерация Хотугулуу-Илиҥҥи Федеральнай университет Аар Дархана Сергей Николаев. Онон хамаандалар ахсааннара 5-0. Үөһээ Бүлүү хамаандата Бүлүү иккис хамаандатын эрэллээхтик баһыйа туттулар. Үөһээ манан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Федерация Кубогын Саха Республикатыгар куттал суох буолуон хааччыйар министиэристибэ икки төгүллээх чемпион. Бүлүү Бүлүү Кэлигэ түһүлгэни аҕыйааччы Вячеслав Павлович Уйбаҕалаттан киирэллэр. Кыһыл муннуктан Дьулус Слепцов, Мэхаҥалас Күөх муннуктан Ратмир Прокопьев Бүлүү бастакы хамаандата. Эрэ Дьулус Слепцов, Мэхаҥалас Ратмир Григорьев Бүлүү таҕыстылар. Уолаттар бэрт түргэнник баасаллар Ратмир Прокопьев бастакы хапсыһыытыгар Чурапчы ыччатын кыайбыта. Онтон Мэҥэ Хаҥалас бөҕө Дьулус Слепцов бастакы эргииргэ сынньаммыттара. Онон дьабылыйын хамаанданы инники таһаарар иһин бастакы эппиэтинэстээх хапсыһыы Ратмир Прокопьев атахтаабытын Дьулус Слепцов көрүстэ. Ратмир Прокопьев илиитин атаҕын уһуннан туһанар. Онтон Дьолус Слепцов көмүскэнэр. Оксе дьараканньыар таҕыста Ратмир Прокопьев уонна киһитин өрө көтөҕөн проиптан баҕарар. Дьолус Слепцов көмүскэнэр. Ок өрө баан таһар таһар быраҕаттан баҕарар. Дьолус Слепцов көмүскэнэр. Уонна бастакы кыайыы Оскуолатын хамаандата бэлэхтээтэ Ратмир Прокопьев. Икки хапсыһыттан икки хапсыһытын кыайда. Уонна дьэ эбиэт кэннэ сынньаналлар. Онон да бүгүҥҥү күҥҥэ Ратмир Прокопьев киирсиитин түмүктээтэ. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр түһүлгэ атаххан эрэллэр. Саха эрэ спортун маастардара Петр Барашков кыһаммонно Мэхаҕалас уонна кинини утары Бүлүүттэн Клим Уйбанов норуот таптаан Клим Гирегер диэн ааттыыр дьэ онно табы хапсыы хайдах ааһарын көрүөххэйин уолаттар элбэх түһүлгэлэргэ илин кэлин түһүспүттэрэ ол гынан баран Клим тоҕуһун килээ киирсээччи Бүөтүр аҕыһын киилэҕэ киирсээччи республика араас таһымнаах күрэхтэрин кыайыылаахтара хотуулаахтара хамаанданы Оксана Петр Барашка бадахтаата О, Клим Грегор! Да-да! Клим Уйбанов олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрдө. Петр Барашков атахтаабытын эрийэ охсон ахсааны 2-0 оҥордо. Клим Уйбанов. Билигин түһүлгэҕэ команда балаһыанньатын тупсарыыга тахсаллар. 6-15 киилэҕэ Иннокентий Щелканов эдэрдэргэ республика турнирдарын кыайыылааҕа хотуллааҕа быйылгы федерация кубогын 65 килээмээх Хаҥалас улууһун көмүскээбитэ. Онтон күөх муннуктан күөх муннуктан Василий Григорьев уолаттар иккиэн ахсынньы ыйга Эҥсиэли хочотугар федерация кубогар көрсөн тураллар. Онно Баһылай Григорьев баһыйа туппута. Ол гынан баанда билигин хайдах хапсыһыы барарын көрүөхпүт. Иккиэн олус түргэнник атахтаан утарылааччылар оҥорлортааччылар. Онон да билигин хайдах киирсэллэрин көрүөххэйин. Атахтааһын буолла, атахтааһын буолла. Иннокентий Шелканов атахтаан баанда хайдах хамнанын оҥорорун көрүөххэйин. Онно дьэ бастакы баалы Баһылай Григорьев хорунна. Ахсааммыт 1-0 күөх муннуктан Баһылай Григорьев хапсыыны кыайан иһэр. Дьэ атахтатан туран утары атахтаан өссө утарылаһааччытын түһүлгэ таһыгар үктэннэрдэ. Василий Григорьев 2,5 сыллаах төрүөх. Иннокентий Шалканов хапсыыны баайтаран иһэр. Билигин манна Баһылай кыайар түгэнигэр Бүлүү хамаандатын кыайыыга тириэрдиэхтээх. Онтон Иннокентий Шелканов хамаандатыгар эрэл кыымын бэлэхтиир. Үһүс Утара атахтаан кыайыыны иһитиһэн ахсааны 1-2 оҥордо Иннокентий Шелканов. Ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Россия студеннарын призера Анатолий Никитин уонна кинини утары Роман Николаев иккиэн көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр пьедесталга тэҥҥэ таххан турбуттара. Роман Николаев республика чемпиона эдэрдэргэ уонна улахан дьоҥҥо көҥүл тустууга онтон Анатолий Никитин республика боруонса призера көҥүл тустууга ону таһынан Россия Студеннарга чемпионатын боруонсата Роман Николаев хапсаҕайга кылааттыын аҕабыһынна бириистэрин кыайыылааҕа уонна дьэ быйыл Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатын кыайыылааҕа олус кылбар кыайыыны иһитиһэн хамаандатыгар хайа баҕар балаһыанньаҕа кыайыылаах очкону аҕалла Роман Николаев аан дойду Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт түһүлгэтин кыайыылааҕа ахсаан үс бииргэ Бүлүү бастакы хамаандата эрэллээхтик бөлөҕөр бастакы миэстэни ылла. Ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Матвей Кышкин 2,5 сыллаах төрөҕү уонна кэннэ баран Ньукулай Николаев Сахаатырба хапсаҕайда 1909 сыллаах утарылаһааччытыттан 15 сыл аҕа эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт киирсиилэрэ. Икки мүнүүтэ төрдүн күндэ хаалла. Ньукулай биир нал ахсаанынан кыайан иһэр. Николай Николаев хапсаҕайынан эрэ муҥурдаммакка элбэх көрүҥү ситимниир многоборье көрүҥнэригэр эмиэ ситиһиилээхтик киирсэр. Ол кэмҥэ дьэ хонно ханныттан бээтин захватын ылла. Николай уонна кылбар хамнаныыны көрдөрөн хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла Сахаатырба хапсаҕайда Николай Николаев. Мэҥэ хамаандата бөлөххө иккис буолар иһин Чурапчы улууһун кытта күөн көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Бүлүү хамаандатыгар Руй Айхал! Бүлүү иккис хамаандата Александр Корнилов уонна Ньургун Николаев түһүлгэ таҕыстылар. Ньурба уонна Бүлүү иккис хамаандатын ыччаттара уон сэттэлэригэр дылы аастаах ыччаттар тахханна киирсэн эрэллэр. Александр Корнилов көҥүл тустуук, онтон Ньургун Николаев хапсаҕай түһүлгэтигэр күүстээх ылдьын бирииһигэр ситиһиилээхтик, соргулаахтык киирсии бөҕөс. Александр Корнилов, оттон Ньургун Николаев. Үс мүнүүтэлээх кытаанах киирси. Кыайбат хамаандатын инники таһаарыаҕа. Бүлүү иккис хамаандата билигин ох курдук оҥостон тахсыбыт буолуохтаах. Тоҕо диэтэр да кинилэр бастакы эргииргэ Үөһэ Бүлүү хамаандатыгар 5-0 ахсааннаах быттарбыттара. Александр Корнилов ол кэмҥэ кылбар кыайыны ситиһэн хамаандатыгар бастакы кыайыылаах олус наадалаах очкону аҕалла Александр Корнилов. Александр Корнилов Ньурба. Дьэ ол кэмҥэ Петр Осипов уонна кинини утары Ким Сэмэнэп Томанна ыйааһыҥҥа улахан араастаһыы баар ол гынан дьэ улахан маастар Петр Осипов команда туһугар кэлэн киирсэ сылдьар. Оттон манна түргэннэн тарҕаннан кини баһыйа тутан сөп, оттон биллэн туран күүс күүс уох өттүнэн ким эмэнэ хапсыһыны баһыйа тутуон сөп. Онон дьэ хапсыһыы хаамыыта хайдах барарын көрүөххэйин. Бүөтүр түргэн түргэн хамнаныыларынан ким эмэнэби тирэҕин үтэрэ сатыыр көрүөхпүт. Бүөтүр атахтаан көрдө, ол гынан баран илии иһитэрэ тиийбэтэ, күүскэ хамнатан эрэр 5 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Ким Сэмэнэп көмүскэнэр, биир нал ахсаанынан кыайар, баһыйа тутан иһэр. Дэрэ Бүөтүр атахтаата уонна ахсааны 2-0 оҥордо. Саха респортун маастара Манчаары призера, республика чемпиона призера Петр Осипов. Дьэ буолар хапсаҕайга ыйааһын күүс-уох улаханны баһаарбат түргэн тархан сымса туттуулаах Петр Оһукап хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалла. Ол кэмҥэ республика чемпиона призера Ньургун Уйбанов таҕыста. Көһүл муннуктан күөх муннуктан Сергей Александров күөх муннуктан. Оксе Ньургун Уйбанов бэт түргэн кыайыны этистэ. 5 секунда иһигэр кыайыны ситиһэн хайа баҕарар балаһыанньаҕа Ньурба хамаандатыгар кыайыылаах очкону аҕалла Ньурба Ньургуна республика чемпиона призера Ньургун Уйбанов Саха спордун маастара. Дьэ ол кэмҥэ күөх муннуктан, кыһыл муннуктан таҕыстан Ньурбаттан аан дойду боруонса призера, республика призера, Саха спордун маастара Аян Петров уонна кинини утары Ратмир Григорьев таҕыста. Бүлүү иккис хамаандатыттан Аян Петров Кыргызстан Бишкек куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтигэр боруонса медаллэммитэ. Ону таһынан кини дойдутугар ыытыллыбыт Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар боруонсаны кэппитэ. Быйыл Ньурба улахан ыһыаҕын ааттархана. Иккис кыайыы хорунна ахсаан 2-0. Ньурба Ньургуна Хакайра спордун маастара аан дойду уонна республика призера Аян Петров хапсыһыны кыайан иһэр. Радомир Григорьев дьэ хамаандатыгар нул сыыпараны көннөрүөхтээх, ол гынан баран ахсаан 3-0 Аан дойду уонна республика боруонса призера Саха спордун маастара Ньурба быйылгы ыһыаҕын Аар Дархана Айян Петров кыайыны ситистэ, ахсааны 4-0 оҥордо. Республика боруонса уонна быйылгы үрүҥ көмүс призера Родион Кириллин Ньурба Кыһыл муннукта Родион Кириллин, күөх муннукта Александр Алексеев. Окса Александр Алексеев олус түргэнник переводтаан кэннигэр таҕыста утарылаһааччытыгар. Окса да. Окса уонна Бүлүү иккис хамаандатыгар кыайыны биир кыайыы очкотун аҕалла Александр Алексеев Саха сирин атах оонньуутугар спордун маастара. Онон уопсай киирсии ахсаана 4-1-гэ Ньурба ньургуннара эрэллээхтик кыайдылар уонна бөлөххө бастыыр иһин Үөһээ Бүлүү хамаандатын кытта киирсиэхтэрэ. Уонна бэйэ-бэйэлэрин махтанан илиилэрин кэсэллэр. Сэргэх сэмэй олохтоох бүтэй бүлүм дьонугар Сүгүрүйэ мактанабын айан ыллан. Махтанан туойабын Казахтар үтөбүгэм Үгэстэрин утумнан Ыччаттарын ыллыгын Ыйан көрдүн Торунгум Үстүк айдах мин бүлүм Сөбүлүбэр уруйдан Күүгүйэр хомуум Кен куярга дуорайда Сахам дьонун уруйдан Өрөгөйдөн үрдэттэ Үйэ сааска хахтибэт Кэскил суолун түстээтэ! Львов Дмитриевич Кычкин диэн Гера Валерий Корякин уонна Дьолос Слепцов киирсиилэрэ аҕаланна. Хамаанданы иннигэр таһаарар иһин киирси бөлөххө иккис буолар иһин киирсиилэрэ. 30 секунда ааста. Улахан туохтаханнаны тахса илик. Дьолос Слепцов умсататтан көрөр. Гера Валерий Валерий Корякин атахтаата. Уонна тилэҕин таһарын баҕарбытын Дьулус Слепцов көмүскэнэр. Дьулус Слепцов көмүскэнэр. Ол гынан мандя тилэҕин оротторон кыайыны этистэ уонна хамаандатыгар биир кыайыы очкотун аҕалла Валерий Корякин кыайыны этистэ. Чурапчы хамаандатыгар ытыктабыллаах ветеран суоҕунан сибээстээн ахсаан билигин икки хапсыы кэнтэн биир-бииргэ буолуоҕа. Аҕа спордун маастара Петр Барашков биир-бииргэ биир-бииргэ тэннээтэ. Билигин түһүлгэҕэ Дархан Игнатьев уонна Иннокентий Шелканов тахсыахтара. Эт дьоннору 65 килэ ыйааһыннаахтара ыҥырыллаллары. Кыһыл муннуктан Дархан Игнатьев Мегаһалас, күөх муннуктан Иннокентий Шелканов Дьэ бу биир эмиэ кэрэхсэбиллээх хапсыһыы буолан эрэр. Кыайбыт хамаандатын инники таһаарыыга Иннокентий Щелканов күөх мунну Хаҥалас, Кыһыл муннуктан Дархан Игнатьев, Россия көҥүл тустууга маастара, Россия эдэрдэргэ көҥүл тустууга призера Иннокентий Щелканов оҕо сылдьан төрүт хапсаҕайга элбэх турнир кыайыылааҕа тулааҕа уонна дьэ билигин улахан дьоҥҥо көһөн тахсыылаах хапсыһыылары оҥортолуу сылдьар. Хапсыһыы бэрт тэтимнээхтик аҕылынна. 30 секунда ааһа оҕуста. Үс мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дархан Игнатьев кыһылмуннук. Оо! Да ол кэннэ Дархан Игнатьев кыайыны этистэ уонна ахсааны икки бииргэ оҥордо. Онон Чурапчы хамаандата икки бииргэ ахсаанынан инники күөҥҥэ таҕыста. Дьэ билигин түһүлгэҕэ тахсаллар кыһыл муннуктан хапсаҕайга аан дойду боруонса призера республика хапсаҕайга боруонса призера Дьолустан Калачев уонна кинини утары студеннарга Россия боруонса призера Анатолий Никитин дьэ уонна манна хайалара кыайыылаах буолан таххарын көрүөхпүт өскөтүн Дьолус Калачев хапсыһыыны кыайдаҕына Чурапчы хамаандата бөлөҕөр иккис буолуоҕа. Анатолий Никитин кыайар түгэнигэр ахсаан икки иккигэ дэннэйиэҕэ түөрт хапсыһыы кэнниттэн Ох, дьэ доҕоор! Дьолустаан Калачев олус үчүгэй умса тардыыны көрдөрөн кыайыны этистэ уонна хайдах да балаһыанньаҕа Чурапчы хамаандата бөлөҕөр иккис миэстэни бэлэхтээтэ. Дьолустаан Калачев аан дойду боруонса призера. Эрэ ол кэмҥэ 95 килэ 95 килэлээх уолаттар таҕыстылар. Никита Сапронов кыһыл муннук Россия көҥүл тустууга маастара уонна Матвей Кышкин. Матвей Кышкин эмиэ үүнэ хайдан иһэр эдэркээн кэскиллээх бөҕөс буолар. Оннуттан билигин көрүөхпүт хайдах киирсии буоларын. Оксө дьарыда. Улахан маастар Никита Сафроновы хонно-ханныттан ыган атахтаан көрдө. Ночооттоох кэлэн биир очукуону утарсааччыларыгар босхо бэлэх. Оксө дьарыта бэн көрдө. Биир мүнүүтэ хаалла. Бэһин секунда хаалла. Никита атахтаан көрөр, Матвей көмүскэнэр. Уонна эрия тартан ыраас кыайыны этиһэн Чурапчы хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла Никита Сафронов. Хапсаҕайга Петр Ильич Алексеев бирииһигэр республика призера Никита Сапронов, Виталий Мордовской аҕата Зара Виталий Мордовской кыһыл муннук, Үөһэ Бүлүү уонна күөх муннуктан Александр Корнилов Ньурба. Үөһэ Бүлүүттэн соҕотоҕун чемпионнаабыта. Уолаттар бээлэрин саастыылаахтара республика инники көҥҥө сылдьар бөҕөстөрө буолаллар. Көҥүл тустуу уонна хапсаҕай түһүлгэлэригэр W хамаанданы иннигэр таһаарар иһин кытаанах киирси 4 мүнүүтэлээх кытаанах хапсыһыылара биһигини күүтэр. Атахтааһын буолла. Виталий Мордовской атахха олох ыраастык киирдэ уонна хайдах ханнанан киһитин охторорун бүгүн көрүөхпүт. Бастакы баалы Виталий Мордовскойга биэрдилэр. 2 мүнүүтэ хаалан турар хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьээрэ систэһии. Мантан бырахсыы буолуон сөп. Захваттан таҕыс диэн иһитиннэрэллэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Өссө төгүл атахтаата. Виталий Мордовской уонна Оксе! Оллох кыраһыабай быраҕыыны оҥорон хамаандатыгар бастакы кыайыылаах оскуону аҕалла Виталий Мордовской. Аатырбыт Ылдьаа Мордовской төрөппүт уола. Үөһээ Бүлүү хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Ахсаан 1-0. Билигин ытыктабыллаах ветераннар Былатын Саабынап уонна Бүөтүр Осипов тахсаллара. Ытыктабыллаах ветераннар тахаллар түһүлгэҕэ. Былатын Саабынап Сахабыт сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүү киэн туттуута Былатын Саабынап тахсар уонна кинини утары Бүөтүр Осипов. Томунна ыйааһын өттүгэр араастаһыы баар. Петр Осипов быйылгы Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар 70 кило боруонсаны кэппитэ. Онтон Былатын быйылгы чемпионакка 90 килоҕа тэҥнээҕин булбатаҕа. Ол гынан баран маан Петр Оһукап бастакы киирсиитигэр ыйааһыннаах улахан бөҕөһү суулларбыта атахтаан. Онон дьэ билигин хайдах хапсыһыы барарын көрүөххэйин. Иккиэн даҕаны улахан түһүлгэ улахан маастардара. Балатын Саабынап 15 сыллаах Аар Дархана Саха сиригэр Ахсаан биир нолга Ох, дабылатын саабынан ити умсатардыытынан элбэх түһүлгэлэр кыайылтын өрөгөйүн билбитэ, ону таһынан элбэх массыына хаһаайына буолан турардаах. Саха аатырбыт хапсаҕайта Былатын саабына Бахсааны 2-0 оҥордо. Дээрэ ол кэмҥэ 65 киилэлээх эр дьоҥҥо икки уйбаныаптар таҕыстылар. Республика призера, 2021 сыллаах призера Саха сирин спордун маастара Вилюян Иванов Үөһээ Бүлүү Мэйигэ уонна кинини утары күөх муннуктан Ньурба Ньургуна 21 сыллаах республика чемпиона, 13 сыллаах республика үрүҥ көмүс призера Ньургун Иванов. Ньургун Иванов мааҕын Сергей Александрову 5 секунда иһигэр кыайбыта, онон дьэкки улахан маастар киирсиитин көрүөххэйин. Онтон Вилюян Иванов Сергей Александрову икки бииргэ ахсаанынан хабырыттаран иһэн ситэн ылан атахтаан кыайбыта. Вилюян Иванов билигин бэйэтэ Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка тахсыылаахтык үлэлии-хамныы сылдьар. Онтон Ньургун Иванов бэйэтэ өр сылларга Ис дьыала министерствотын сотруднигынан үлэлиир. Ис дьыала министрин турнирын кыайыылааҕа призера буола сылдьыбыта. Онон да билигин хайдах хапсыһыы буоларын көрүөхпүт. Ильян Иванов олус үчүгэй умсатардыыны көрдөрдө уонна хамаандатыгар үһүс очкону аҕалан хайдах да балаһыанньаҕа Үөһээ Бүлүү хамаандата Б бөлөххө бастаата уонна сарсын Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын кытта финал аҕарыгар киирсиэхтэрэ. Оттон Ньурба ньургуннара Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөстөрүн кытта көрсүөхтэрэ. Ол кэмҥэ 85 киилэҕэ Кыһыл муннуктан аан дойду чемпионатын чемпиона 75 киилэҕэ чемпиона Тимур Николаев, онтон 85 киилэ боруонсатын кэппит Аян Петров икки Хакайрын спордун маастардара 85 киилэҕэ киирсэ таҕыстылар. Тимур Николаев хамаанда туһугар кэлэн 15 киилэҕэ киирсэ сылдьар. Онтон кини 75 киилэҕэ Саха сирин туох баар улахан күрэхтэһиитин бука барытын кыайан сылдьар. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханыгар саха хапсаҕайын дорҕоонноохтук ааттаппыта Сангали Учутуев диэн Бурятия баатырын суулларан Аар Дархан аатын ылбыта. Ону таһынан Такиник Кыргызстан Бишкек куоратыгар аан дойду Аар Дархан аатын былдьаһыыга Сандан Гармаевка бэрт кыһыылаахтык хабырыйтарбыта. Онтон Кини итинник курдук кыайтарыылар кэнниттэн олус хомуллан тахсыылаахтык киирсээччи, ол даҕаны бигэргэтэр мааҕын бастакы хапсыһыытын бэрт түргэнник кыайбыта. Утарылаһааччытын Радомир Григорьевы, оннуттан билигин бу республика уонна аан дойду боруонса призера Аян Петрову кытта киирсиитэ хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөххэйин билиҥҥи туругунан Тимур Николаев биир наал ахсаанынан инники иһэр. Айаан Бөтөрөп күүскэ үлэлээн эрэр Тимур Николаев оттон бары билэрбит курдук күүстээх көмүскэниилээҕинэн биллэр бөҕөс оннуттан Тимур Николаев бу сылга Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар көҥүл тустууга улахан түһүлгэҕэ төннөн бэйэбин холонон көрүөм диэн эппитэ оннуттан дьарыктаныыларын бэлэмнэниилэрин ааһар дьонун көрөбүт Кини бука эрэйдэхпитинэ 74 киилэҕэ бэйэтин күүһүн холонуоҕа 5 секунда хаалла. Айаан Бөтөрөп күүскэ үлэлиир. Ол гынан баран биир нол ахсаанынан хапсыһыны кыайан хамаандатыгар төрдүс кыайыы оскуолатын аҕалла Тимур Николаев Россия Саха эрэ спордун маастара аан дойду уонна быйылгы республика чемпиона Тимур Николаев. Ол кэмҥэ университет аардархана Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү Федерация Кубогын кыайыылааҕа, мас тардыһыыта Федерация Кубогын боруонса призера. Кинини утары Родион Кириллин диэн Ньурба Ньургуна таҕыста. Сүүрбэччэ тыһыынча устудьуоннаах Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет бүппэт кыһаллаах 95 киилэҕэ чөмпүйүөнэ уонна сүүрбэт кыһаллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ. Уонна улууһугар төрүт тустуу диэн арыыннан оттон баран республика түһүлгэтигэр боруонса мэдээллээх Сергей Николаев быйыл үрдүк үөрэҕи бүтэрэн диплом ылла. Инньэ гынан үрдүк үөрэххэ Ох, Сергей Николаев утарылаһааччытын тиэрэ көтөн ыраас халбар кыайыыны итистэ уонна хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла Сергей Николаев Үөһэ Бүлүү. Сергей Николаев Үөһэ Бүлүү. Хамаандата Бүлүү бастакы хамаандатын кытта уон чааска көрсүөхтэрэ. Эйиэхэ күндү көрөөччүлэр ассыат да уон чааска көрсүөххэ диэри ассыҥҥа диэри Бастакы күн түмүктэрин кэпсээр Никита хайдах хапсыһыылар аастыларый? Икки хапсыһыыны оҥордун уонна таһассыҥҥы күҥҥэ кими кытта көрсөр буоллун дии? Сергей Николаевтын. Аха. Уонна та Сергей Николаевтын төһөтө ханнык хапсыһыыларга киирсибиккитий счет хайдаҕый? Сергей Николаевтыын биһиги иккитэ кииристибит. Сахарена киирсиппит уонна үс иилээх диэн буолар диэ. Ол онно реванш ылбытым. Бастаан Сахарена хотторобун, онтон тохол үс иилээххэ кыайабын. Онно бу бүгүн таһасын үһүспүтүн кисе ыпыллаайа. Онтон билиҥҥи туругун хайдаҕый? Бу күрэхтэһиигэ икки хапсыһыыны оҥордун, икки хапсыһыыгын кылгастык көрөөччүлэргэ сырдат. То чээн эттэхэ пока дьарыга сылдьабын. Айыҥҥа объем оҥорботум. Дьарыга оһох кэлэммин бастакы курукка уже хардара туох чувствуйдаабатым биллэр этэ. Чаҕыйан турааллым. Онтон таһаса этэҥҥэ буллаҕына финаллаатахпытына дуу иккистээн көрсөр киһи куһаҕан буолата Николайдыын реванш хардары чувствуйдаабыт кудукпун ылыам дии саныыбын. Уонна Никита бу холобура спорду сүгүрүйээччилэр олуһун диэн ыйытта оттон көҥүл тустууга улахан күрэхтэргэ кыттаргын иһин биир кэтээн манаан сылдьар буолуохтаахтар оттон көҥүл тустууга уонна тобу хапсаҕай түһүлгэлэригэр инники былааннарын кэпсээри бу холобура бу балаҕан ыйын түмүгэр бөҕө тараҕай буолаар турар Чурапчыга ол онно ыйын кыттаҕын до диэн ыйытык Оттон хайдах табылларынан пока олох былааным суох Пока дьарыкпын иһин тохтото сылдьабын. Ээ, чоҕо көҥүл тустан пока Пока тохтото сылдьабын аа. Оттон үлэ көрдөнө сылдьабын диэби курдук үөрэхпин бүтэрэн хайаан үлэ көрдөнө сылдьабын. Оттон тэҥҥэ буллаҕына кыралаан дьарыктана сылдьар киһи куһаҕан буолуо этэ. Оннуттан уже тахтан тэйэн истэҕим буолуо дии саныыбын. Улахан түһүлгэттэн аргыый туораан Аа, оннук курдук аа буолла. Оннуттан хасыҥҥы күҥҥэ Өссө турукка киирэҥҥин сытыы-хотуу халбархай хамнаныылары көрдөрөргө баҕарар махтаҕа. Онон бастатан туран эҕэрдэлиибит. Бастакы күрэхтэһии күнэ этэҥҥэ түмүктэммитинэн, оннуттан көрөөччүлэргэ анаан сырдат, хантан кэлэн кытта сылдьалларый, оннута призовой фонда туһунан эмиэ. Түтүө күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэр, эйигитини барыгытын Бүлүү куораппыт өрөгөйдөөх 390 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу быйылгы хапсаҕай түһүлгэтэ тэриллибитэ оттон эппиккэ диэри бу биһиги Бүлүүбүт куората өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх дататыгар диэн буолар арыллыытыгар. Онтон сентябрь биһи бу куоракка бу үбүлүөйүгэр диэн анаан ыытарга таһаанаммыппыт. Ол курдук автордарынан, оттон арыйааччытынан буолар биһиги аҕа баһылыкпыт Сергей Николаевич уонна оттон Бүлүү улууһун спорт комитетин дьаһалтата Ольга Ивановна буолаллар. Уонна биһиги эппиккэ диэри түмсэммит оҥоруоххайыҥ диэн маннык министерствоттан министерствобытыттан маннык тугу идеяны киллэрэн салҕаабыттарыгар биһи олус үчүгэйдик диэн үөрэбит. Уоннаттан эппиккэ диэри быйылгы күрэххэ стенку на стенку диэн былаанынан оҥоһуллубута. Манна буоллаҕына сүрүн туга идеята диэн эппиккэ диэри кубокка курдук истиэн туох хамаанданнан кэлэн күрэхтэһэллэрэ олус үчүгэй буолуо диэн санаа баар этэ. Уонна оттон биэс ыйааһыҥҥа күрэхтэһии буолла. Ол курдук 62 киилэҕэ диэри оҕолорго, бэтэрээннэргэ 90 киилэҕэ диэри диэн уонна үс үс 65, 85 уонна үөһэ диэн ыйааһыннарга эр дьоннорго күрэхтэһии буола турар. Онтон күрэхтэһээччилэр туһунан эттэххэ, алта хамаанда баар. Бүлүү улууһа как проводящая сторона икки хамаандан туруорда. Онтон Ньурбаттан кэллилэр, Мэҥэлэр кэллилэр, Чурапчылар кэллилэр уонна Үөһээ Бүлүү хамаандата кэлэннэр киирсэ сылдьаллар. Көрөргө курдук бары күүстээх бөҕөстөр, ааттаах-уоллаах бэйэлэрин кэмнэригэр уонна билигин даҕаны сүдү киирсэ сылдьар тустууктар кэлэннэр күөн көрсө сылдьаллар, онтон улуустарын представляйдыы сылдьаллар. Кыайыылаах команданнан кыайыыга быйыл үс 205 тыһыынчаннан уҕаччынан наҕараадаланы. Иккис миэстэҕэ үрүҥ көмүс призерга 105 тыһыынча туттарыллыа уонна үһүс боруонса мэдээли кэтэр бөҕөстөргө эппиккэ диэри 100 тыһыынчаннан наҕараадаланыа. Ону тэҥэ 85 киилэҕэ диэри Аан Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Онно кыайыылаахха эппиккэ диэри чемпион пояһа кура баар буолуоҕа. Ону таһынан саха батыйата уонна сертификат саха бултартан уонна 205 тыһыынча уҕаччынан туттарыллыа. Дэ, ону буллаҕына бу 85 киилэҕэ дылы бу күрэхтэһии кыттыылаахтарыттан барыларын хомуйдаххына алтар киһитэххэр ону тэрийээччилэр быһаарыыларынан тас өттүттэн эмиэ киирэр көҥүллэнэр диэбиттэр дии. Аҕыс бу 85 киилэҕэ диэри ким баҕалаах, ким бээтиэр эрэллээх, ким бэлэмнээх, онтон эппиккэ диэри күн көрсөн кыттыан сөп. Уонна ону тэҥэ Аан Дархан аатыгар иккис буолбут призерга 100 тыһыынча эмиэ сертификатынан наҕараадаланыы. Оннук кырдьык хапсаҕай түһүлгэлэри бу эриэккэс буолар буоллаа дии. Бу эриэккэс, онно эппиккэ диэри оттон бу биһиги хапсаҕайбытын көрүҥүн эмиэ популяризациялаан уонна кыһыыта бата да бэрт буолуо дии. Иккис миэстэ буолан хаалаҕын. Онно эмиэ туга да илии оттон хаһар эмиэ туохтаах буолуо диэн. Оттон уолаттарга бу биһиги санаабытыгар олус үчүгэй стимул буолуо дии саныыбын. Уонна түгэнинэн туһанан Роман Николаевы, Николай Николаевы, Петр Константиновы бырааттарбын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу аан дойду бастакытын ыытыллыбыт чемпионатыгар хапсаҕай түһүлгэтигэр ситиһиилээхтик кыттан кэлбиккитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна эҕэрдэ тылларбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Отто эппиккэ диэри Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин. Бу биһиги министерствобыт, спорка министерствобыт маннык иилээн-хаҕалаан, маннык мероприятиелары поддержкалаан ыытаргытыгар ити истиҥ эҕэрдэ уонна улахан махтал буолуохтун. Дэ, оннуттан биһиги эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Бу курдук бу тэрээһин өссө үгэскэ кубулуйан үрдүк таһымҥа хас сыл аайы ыытылла турарыгар баҕарабыт. Оннук. Бай балар. Сүүмэрдэммит командатын бэрэстэбиитэлэ Саха Республикатын спордун тиэрдэллэр. Бу икки хамаанда финалга тахсар. Дьэ, Дьэрэ финал аҥара киирсиилэрбит саҕаланан эрэллэр. Ол курдук Ратмир Прокопьев кыһыл муннук Бүлүү, күөх муннукта Александр Корнилов Ньурба. Кыайбыт хамаанда финалга таххар уонна 200 Кыайбыт хамаанда финалга. 205 тыһыынча Исиэҕэ ол кэмҥэ Александр Корнилов барахтаан утарылааччы тоһулларан бастакы кыайыылаах очкону Ньурба хамаандатыгар аҕалла. Ахсаан 1-0 Ньурба хамаандата биир очко чорбохтонно. Дьэ ол кэмҥэ ытыктабыллаах ветераннар хамаанданы иннигэр таһаарар туһугар киирсэ таҕыстылар. Килим Иванов, Саха эрэ спордун маастара уонна кинини утары Бүөтүр Оһуков Ньурба, Саха эрэ спордун маастара. Клим Уйбанов олус үчүгэй хамнаныыны оҥорон ахсааны биир-бииргэ тэҥнээтэ. Ньурба уонна Бүлүү хамаандаларын киирсиилэригэр ахсаан биир-бииргэ тэҥнэстэ. Ол кэмҥэ эр дьоҥҥо 65 киилэлээх бөҕөстөр таҕыстан тураллар. Ооксе, Ньургун Уйбанов олус түргэнник атахтаан кыайыыны этистэ. Алта күндүһүгэр Раскыл кыайыыны этистэ Саха сирин спордун маастара Ньурба Ньургуна Ньургун Уйбанов. Ахсааны 2-1 оҥордо. Дьэрэ ол кэмҥэ Роман Николаев кыһыл муннуктан аан дойду хапсаҕайга аан маҥнайгы чемпионатын кыайыылааҕа уонна кинини утары пьедесталга үһүс үктэлгэ турбут Айаан Бөтүрүөп таҕыстылар. Аан дойду чемпиона Роман Николаев, аан дойду боруонса призера Айаан Бөтүрүөп таҕыстылар. Дьээрэ команда хаамыыта киирсиитэ ахсаан 2-1-гэ Ньурба Ньургуннара инники иһэллэр. Роман Николаев, Российская Федерация, Роман Дмитриев норуотун турнирын чемпиона, урун көмүс призера. Ахсааны 2-2 оҥордо уонна кылбар кыайыыны итистэ. Аан дойду хапсаҕайга кыайыылааҕа Россия эдэрдэрин боруонса призера Роман Николаев ахсаан 2-2-гэ тэннэстэ. Онон да билигин точканы турара Ньукулай Ньукулаев уонна Родион Кириллин такыахтара. Дэрэ ол кэмҥэ Ньукулай Ньукулаев, Родион Кириллин таҕыстылар. Кыайбыт хамаандатын финалга таһаарыаҕа. Онон да эппиэтинэстээх киирсии буолан эрэр. Дээрэ Ньукула Ньукулаев атахтаата. Ол кэмҥэ Родион Кириллин бэккэ көмүскэннэ, атаҕын куоттарда. Бүлүү бүтүрбэт бөҕөстөрө Ньурба ньургуннара киирсиилэри арахсан 2-2-гэ. Кыайбыт бөҕөс хамаандата финалга таһаарыаҕа Ньукулай атахтаата уонна ыраас кылбар кыайан иһитиэн Бүлүү бөҕөстөрө финалга таҕыстылар. Эҕэрдэлээн Михаил Ньукулай Ньукулаев олус кылбар кыайыыны этистэ. Бүлүү хамаандатын финалга таһаарда. Тоҕус томтордоох Чурапчы сулуулара киирэн иһэллэр. Чурапчы бөҕөстөрө хапсаҕай республика кубогын 2004 Чурапчы сиригэр аан бастакы аатырбыт хапсаҕайдьыт Прокопий Тиитов кытаанах хапсыһыылара саҕаланар. Түһүлгэ бастакынан балаһыанньа быһыытынан 2007 сылга диэри Олимпиада кыттыылааҕа Виталий Корякин Дьэрэ ол кэмҥэ ыччаттар киирсэ таҕыстылар. 5 62 киилэҕэ хамаанданы иннигэр таһаарар иһин Валерий Корякин кыһыл муннук уонна Илья Мордовской Үөһэ Бүлүү. Виталий Мордовской Таджикистан сүүмэрдэммит. Бастакы кыайыы баала Валерий Корякиҥҥа бэрилиннэ. Онон дьэ билигин Илья Мордовской баалына хабырыттаран иһэр бөҕөс. Хайдах хамнаныы оҥорорун көрүөхпүт. Оо, дьарыдаатахтааһын буолла. Иккис кыайыы баалын хорунна Валерий Корякин. Валерий Корякин туһатыгар. Ооксе! Дьэ манна хөдьүө хайдах баһарныл кылбар кайыны этистэ Валерий Корякин Чурапчы дьолуота. Ол кэмҥэ Увар Тимофеев манна челлендж бырахта. Хатылааһыны көрүөхтэрэ билигин. Илья Мордовской быраҕыыта олус үчүгэй. Ол эрэн дьэ билигин судьуйалар баһаарыахтара. Дьэрэ ол кэмҥэ Былатын Саабынап утарылаһааччыта суоҕунан Үөһээ Бүлүү хамаандата бастакы кыайыы баалынаҕалар ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Икки киирсии кэнниттэн Билигин хамаанданы иннигэр таһаарар туһугар Дархан Игнатьев уонна Вилюян Иванов тахсыахтара. Дьэр ол кэмҥэ хамаанданы иннигэр таһаарар туһугар кыһыл муннуктан Дархан Игнатьев көҥүл тустууга республика эдэрдэрин кыайыылааҕа, республика улахан дьонугар призера уонна эдэрдэргэ Оҕолорго Россия боруонса призера Дархан Игнатьев Чурапчы уонна күөх муннуктан хапсаҕайга 2021 сыллаах Петр Еремеевич Алексеев аатынан чемпионат үрүҥ көмүс призера араас турнирдар кыайыылаахтара хотуулаахтара Вилюян Иванов Саха спортун маастара команданы иннигэр таһаарар туһугар киирсэ таҕыстылар. Хапсыы саҕаламмыта 4 сөкүндэ аһа оҕуста. Ахсаан 2-0 Чурапчы чулуута Дархан Игнатьев хапсыыны кыайан иһэр. Ол гынан баран Вильян Иванов билигин 30 секунда иһигэр араас хамнаныыны барытын оҥоруон сөп. Араас таһымнаах күрэхтэргэ бу курдук ахсааҥҥа умса тарда кыайыыны ситиһэн Үөһээ Бүлүү хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Саха спордун маастара республика үрүҥ көмүс призера Вильян Иванов. Ахсаан 2-1-гэ. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан аан дойду быйылгы хапсаҕайга түһүлгэтин 95 килэҕэ боруонса призера республика боруонса призера Дьулустаан Калачев таҕыста Чурапчыттан уонна 75 килэҕэ өрөгөйдөөбүт Тимур Николаев таҕыста. Дьэ бу уолаттартан республика чемпионатыгар Тимур 75 килэҕэ кыайыылааҕынан таххыбыта. Дьулустаан Калачев 95 килэҕэ Ньукулай Николаев кэнтэн иккис миэстэни ылбыта. Онон дьэ 85 килэҕэ хайалара бу түһүлгэ кыайарын көрүөххэйин. Өскөтөн билигин Тимур Николаев кыайар түгэнигэр Үөһээ Бүлүү хамаандата Бүлүү хамаандатын кытта кыһыл көмүс медали быдьаһар быраабылыаҕа, онтон Дьулустаан Кулачев кыайар түгэнигэр ахсаан 2-2-гэ тэннэһиэҕэ. Мүнүүтэ хүрбэх күндэ хаалла. Былатыан Хаамна Пувар Тимофеев Тимурын диэки кымньыылыыллар. Биир нал ахсаанна хабырыттаран иһэр билигин хамаанданы финалга таһаарар туһугар Тимур Николаев хайдах хамнаныылары оҥорорун көрүөххэйин. Бэһэн бэс секунда хаалла ахсаан 1-0 Дьулустан Калачев хапсыһыыны кыайан иһэр. Ахсааны биир-бииргэ тэннээтэ Тимур Николаев. Билигин Дьолустан Калачевка сыл-сорук ыараата. Билигин кыайыыны эрэ кини аҕалыахтаах хамаандатыгар. Тимур Николай биир-биир ахсаанынан кэһэр. 19 секунда хаалла хапсыһытымыттан эрэ. 10 секунда хаалла. Дьара Дьулус Колосов тугу оҥорор эбитэй бу түгэҥҥэ? Ол хамсатан көрөр. 5 секунда хаалла. Уонна биир-бииргэ ахсаанынан кыайыыны итиэн Тимур. Николаев Үөһээ Бүлүү хамаандатын хайдах да балаһыанньаҕа финалга таһаарар кыайыылаах очкону аҕалла Россия хайрыы спордун маастара Тимур Николаев быйылгы аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа хамаандатыгар олус наадалаах үһүс кыайыы очкотун аҕалла. Дьэ ол кэмҥэ бэһис хапсыһынан киирсэ таҕыстылар. 95 килэлээх толуу уолаттар Никита Хапронов Чурапчы уонна Сергей Николаев күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү. Бу уолаттар бэйэ-бэйэлэрин иккардыгар киирсиилэрэ биир-бииргэ, онон дьэ бу киирсиигэ кыайбыт Никита Хапронов уонна Сергей Николаев кыайыылаахтара бэйэ-бэйэлэрин иккардылары киирсиилэригэр чорбойуоҕа уонна бу Бүлүү хапсаҕайын 2024 сыллаах түһүлгэтигэр үс хапсыһыыттан үс кыайыылаах буолуоҕа. Уонна университет абсолютнай чөмпүйүөнэ Сергей Николаев. Дьарыда умса тардыыга тирэхтээҕин бигэргэтэн Сергей Николаев атаҕар турда. Ахсаан биир-бииргэ мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Тобо хапсыһыы хамаанда түмүгэр тугу даҕаны уларыппат Үөһээ Бүлүү хамаандата номнуо кыһыл көмүс мэдээли былдьаһарга быраапылла. Онтон чурапчылар эбиэт кэнниттэн Ньурба ньургуннарын кытта боруонсаны былдьаһыктара. Никита Апронов балахтыыр ол кэмҥэ биир баал ахсаан икки бииргэ Никита Хапронов республика көҥүл тустууга кыайыылааҕа Уһук Илин федеральнай округ кыайыылааҕа студеннар ортолоругар Россия кыайыылааҕа Россия хайрын спордун маастара Никита Хапронов икки бииргэ ахсаанынан инники таҕыста 30 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ Бу хапсыһыыга ким кыайыылаах таххарын билэрбит сүүрбэ күннэ хаалла. Эргэ Николаев күүскэ үлэлээн эрэр. Бу уолаттар Сергей Николаев үөһэ бөлө хайдах курдук хамнаныыны кылбар кыайыны этиспитин көрдүбүт. Хапсаҕай хамнаныыларын толору этигэр-хааныгар иҥэринэ сылдьар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Аар Дархана Сергей Николаев кыайыыны ситистэ уонна хамаандатыгар төрдүс кыайыы очкотун аҕалан уопсай түмүк 4-1-гэ ахсаанынан түмүктэннэ. Билигин 11 чаастан Бүлүү куоратын пляһын таһыгар Роман Леонидович Атастарым, олохпор күндү таастарым, эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларым. Мин олохпор эһи доҕотторум бу сир үрдүгэр мин сорохторум сол суох суох диэмэккэ бис ыра санаан салайра үлэлэс күндэлэс халлааҥҥа күлүмүрдэс күн уота уолоҕо хорсун хотойду эн хоту сир омуга омуна суох ойуулаан айан оһуорада олох уһун сонуна улам улам сатаан кубулутун улуу болон туһунчулуу доҕорор оҥорбутун бар дьоҥҥор умнуллубат үгэс буоллун кэс күнэ эдэр ыччаты эстимэ эйигин истэллэр ким дьаныһар да байар ыраах ким итэҕэллээх сырдык тыыннаах ким сэрдээх ол инникилээх ким түмсүүлээх ол тирэхтээх бүгүн эмиэ эмиэ күн элэс кэлэр күн күндүнү бэлэхтэс эриэккэс эдэр саастарбыт. Да, күндү көрөөччүлэр, оттон бу манна сквер арылынна Роман Леонидович Николаев аатынан, онно оттон бу кини атаһа доҕоро бииргэ үөрэммит одноклассника турар, оннуттан билигин бэйэтин аатын-суолун билиһиннэриэ, уонна сквер арыллыытын туһунан уонна көрөөччүлэргэ Роман туһунан ахтаһан аһарыаххара. Үтө күнүнэн мин атым Иван диэн аттыбыт Роман биир оскуола Роман оскуола бииргэ үөрэнэн бииргэ улааппыппыт бииргэ залга дьиэ тустааччыбыт эмиэ оҕо оннук. Ото бу быйыл бу табаарыстар буолан үгүлээн сүбэлэһэн буолан эскивер тутуута ылсаммыт этэҥҥэ бүтэрдибит түмүктээтибит суругуттан эрдибит да онтон Рома оскуола дьон ту лидер биһи биһигитер этэҥҥэ манна бу бу оройуоҥҥа бэскэ оонньоон көрүнэн сыппыт вот оттон оннук Рома бэйэтэ буолсана спорт спорт өттүн ыллахха ынырык сыаллаах уруктаах тустааччы эбиһэт кыайыахтаахпыт эбиэ хотуктаахпыт диэн оннук барыбытын табаарыстары түмэн залга илдьэн дьарыктана оннук Түмэр доҕордоох этэ түмэр доҕордоох этэ лидер этэ вот оннук Онно бу сквер туһунан кэпсэтии хаһан олоххо киирбитэй, оннуттан ким көҕүлээбитэй бу А табу скверти атыри бырааппыт Василий Славчик диэн уолбут былырыын дьэ дуу хайдар саас эбитэ дуу маны группа арыйан бассаак барыбытын табаастары киллэртэ манны искибиэ хайар искибиэ бан арыйааргыныбыт тутуохха урамаатыгар диэн идея бырахпыта ону бархая түмсэммит сөбүлээммит бары бииргэ түһэммит бу Чугас искибиэ оҕону таатыбыт Да, оннуттан бу Оҕо дьар киэһэ дьартаналлар. Бүлүү төрүттэммитэ, Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар анаммыт. Билигин Аан Дархан аатын былдьаһыы буолуохтаах, онно эмиэ биир доҕоргут аатыгар бириис туруордуут ол туһунан эмиэ. Оттон ди Отону бите ити хайаппыт эми табаарыстыбыл ачы бэлэһэн хайа оннук бирис бирис туруоран хайа оннук оннук идея батта эмиэ оннук Онно бу Бүлүү хапсаҕайын көрө сылдьар буоллаххыт хайда хапсыһыылар буола тураллары ол туһунан көрөөччүлэргэ. Аа дьэ дьэ бу үчүгэй топпуотар хапсыы буотар бу Бүлүү куоратыгар үс тоҕо юбилейгар анамман түмэр түмсүү диэбит курдук буолара буолуо. Оннук ата ата үчүгэй ынырык ыныр күүстээх күүстээх бөҕөстөр үксэ баалла бары аны үчүгэй киирсии буолар хапсаҕай. Махтал оннуттан бу күрэхтэһии бу сквер толору сыалын-соругун ситэн өссө манна ыччаттар кэлэн дьарыктана туралларыгар баҕарабыт. Оннук. Да. Онон сэмэлээли кыһыл муннуктан быдьаһа таҕыстылар. Кыа турнирын чөмпүйэнэ Бычырдаам Буучугурас Баһылай Кирси боруонса медалин былдьаһыыта саҕаланна. Быйылгы түһүлгэ боруонсатын ылбыт хамаанда 100 тыһыынча уу хаччынан наҕараадаланыаҕа. Александр Корнилов уонна Валерий Корякин киирсиилэригэр Александр Корнилов Валерий Корякины кыайан Ньурба хамаандатыгар бастакы кыайыы очкотун аҕалла. Бэтэрээн уоҕунан ахсаан 2-0 буолла. Дэрэ Ньурба Ньургуна Ньургун Иванов Чурапчы Чулуута Дархан Игнатьев таҕыстылар. Ньургун хапсаҕайга Саха спортун маастара, Дархан көҥүл тустууга Россия маастара. Өскөтө манна Ньургун кыайар түгэнигэр Ньурба хамаандата хайдах да балаһанньа кыайыылааҕынан таххыаҕа, онтон Дархан кыайар түгэнигэр ахсаан 2-1-гэ буолуоҕа. Дархан Игнатьев Дьэнньэкэнэн хапсаҕай маастара республика чөмпүйүөнэ призера Дара Ньургун бээтин хамсаныы Оксе Дархан Игнатьев Олус үчүгэй хамнаныыны оҥорон Чурапчы хамаандатыгар эрэл кыымын бэлэхтээтэ. Ахсаан 2-1-гэ үс хапсыһыы кэнниттэн Дархан Игнатьев кылбар кыайыытынан Чурапчы чулууларыгар эрэли бэлэхтээтэ. Үс ыйааһын кэнниттэн 2-1-гэ Ол кэмҥэ 85 киилэҕэ аан дойду боруонса призердара таҕыстылар. 85 киилэҕэ Кыргызстан Бишкек куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин боруонсата Аян Петров, онтон 95 киилэҕэ аан дойду боруонса призера Дьулустан Калачев 85 киилэҕэ хамаанданы инники таһаарар иһин тахан киирсиилэрэ. Өскөтүн Айаан кыайар түгэнигэр Ньурба хамаандата боруонса медали кэтиэҕэ, онтон Дьулустаан Калачев кыайар түгэнигэр ахсааны икки-иккигэ тэҥниэҕэ. Чурапчы таҕыстылар. Дьэ гынан Россия чиэһин көмүскээн Кыргызстаннан бииргэ сылдьан Тааттаа Геннадий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ. Икки Тэҥнээх уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта түһүлгэн үллэстэллэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Дьулустаан Калачев умса тардылыр. Оксе! Уонна ол кэмҥэ умса тардан кыайыыны этистэ Дьулустаан Калачев уонна төрт кирси кэнниттэн ахсааны 2-2-гэ тэннээтэ. Иккигэ Росгвардия байыаһа Родион Кириллин. Родион Кириллин кыһыл муннук Ньурба бэйэтин көрүҥэ мас тардыыта буолар. Онтон кинини утары Россия Хакайры спортун маастара Никита Хапронов. Азия оҕолоро 16 алтыс Бөт бөҕөс хамаандатыгар боруонса медали аҕалыаҕа. Күүппэт кыһылга Солнечногорскай куоракка Россия студеннарын чөмпүйүөнэ Кавказ уйатынан ааһырар Грознайга бүтүн Россиятааҕы универсиада үрүҥ көмүс призера Роман Дмитриев 19 сыллаах норуоттар ыккардааҕы сэттис турнирын боруонса призера Хахаттан бастакы көҥүл тустууга Россия спордун үтүөлээх маастара билигин Оксе Никита Сафронов кыайыыны итистэ уонна Чурапчы хамаандатыгар кыайыы үһүс очкотун аҕалан боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистилэр. Ону таһынан кинилэр 100 тыһыынча хаччынан наҕараадаланыахтара. Никита Сафронов республика көҥүл тустууга чемпиона, хапсаҕайдаһан тустууга республика боруонса призера. Иннигинэн эһиги бүгүн хапсаҕайтан саҕаламмыт тохтуу тустуутугар аан дойду арҕаһын Алим Айсен Инникин туран Бүлүү улууһун Сэмэрдэмэ хамаандатын бэрэстэбиитэлэ чемпиона Дмитрий Акимов салалтатынан Үөһэ Бүлүү бүтэриитэ мүлдьүрөҕөлөрө күөх муннуктан өрүү даҕаны пьедестал Федерация Кубогар киирсиилэригэр Үөһээ Бүлүү хамаандата Аратмир Прокопьев Үөһээ Бүлүү хамаандата кыайыылааҕынан таххыбыта. Оттон Бүлүү бөҕөстөрө Оксо дьаратахтааһын буолла. Уонна Ратмир Прокопьев бастакы кыайыы очкотун Бүлүү улууһугар аҕалла. Виталий Мордовскойу баһыйа тутта. Эҕэрдэлээн эйэхэйин сааланы сэргэхситтэ Ратмир Прокопьев. Дьэ ол кэмҥэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр түһүлгэ атаххаллар 90 киилэҕэ дылы Клим Уйбанов, Клим Грегэ, Бүлүү уонна Былатын Саабынап Үөһээ Бүлүү. Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара Былатын Саабынап. Бэйки аатырбыт хапсаҕайдьыттар элбэх түһүлгэ кыайыылаахтара, хотуулаахтара күөн көрсөр буоллулар. Кыайбыт хамаандатыгар олус наадалаах оскуону аҕалыаҕа. Клим Ойбонов элбэх турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа республика призера Таккан номнуо Балатыны кэтэһэн турар. Онто Балатын Саабынап Сахабыт сирин 2015 сыллаах аар тапкана ыйааһыныгар 5 төгүллээх республика чемпиона Балатын Саабынап да көрүөххэйин. Хаала сэргэхсийдэ. Кытаанах кирси күүтэбит. Клим Уйбановтан бука бары хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр билэбит. Кини кыайыытын олус үчүгэйдик бэлиэтээччи. Дьэ, ол хамсаныыны биһиги бу түһүлгэҕэ көрө иликпит. Билигин көрүөхпүтүн сөп. Ол гынан утарылаһааччыбыт күүстээх-уохтаах аатырбыт хапсаҕайдьыт Былатын Саабынап. Клим Уйбанов Бүлүү улууһун бөҕө төрүттээх Дээрэ Клим Уйбанов олох бастакы баалы дьоһуннаахтык сорунна. Ахсаан 1-0. Бэтэрээннэр үс мүнүүтэ киирсэллэр. Ахсаан 1-0. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 20 секунда хаалан турар. Үлэлиир таас чоҕу байытыгар Ок, дарабылатан умсатардан көрөр. 35 секунда хаалла. Саала олоҕоргуйан олорор ыһыы-хаһыы үксээтэ. Ок, саабылатан бэйэтэ хамнаныытыгар ылан. Ыраас кыайыыны диэн ахсааны икки хапсыһыы кэнниттэн биир бииргэ тэннээтэ. Былатын Саввина Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар олус наадалаах биир кыайыыны аҕалла. Билигин түһүлгэҕэ 65 киилэлээх эр дьоннор тахсыахтара. Ол кэмҥэ 65 киилэлээх эр дьоннор таххаллар. Кубок боруонса призера Баһылай Григорьев. Уонна кинини утары Саха эрэ спордун маастара, республика призера Вильян Иванов Үөһээ Бүлүү. Ахсаан биир бииргэ кыайбыт хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарыаҕа. Икки бииргэ ахсаанынан. Николай Корневич Семишевскай аатынан Бүлүүтэ кэллэс преподавателэ ахсаан биир бииргэ. Баһылай Григорьев, Вильян Иванов. Вильян Иванов тоҕуһанаҕы сыллаах көрүөхтэр. Бу уолаттар сыыспат буоллахпына хапсаҕай түһүлгэтигэр аан маннайгыларын көрсөр буолуохтарын сөп. Вильян туох баар хапсыһыытын бартын кыайан сылдьар, онтон Баһылай Григорьев бэһээ бүгүн олох табыллан киирсибэтэ. Онно да билигин финалга ох курдук оҥостон таххыбыта. Тута харахха быраҕыллар. Бастакы баалы бэйэтэ туһугар сурунан хапсыһыыга тики таҕыста. Төрдөн 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Баһылай хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Вильян бириэмэтэ 30 секунда хаалла. Дэрэ Вильяны үлэлээ диэннэр кымньылыллар Вильян дэ аҕылаан эрэр хамсатан сүүрбэ секунда хаалла. Тутуһууга киирэр. Тэбэн көрөр. Дэрэ атахтаан кутталы үөскэтэр. 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. 5 секунда хаалла. Бириэмэ түмүктэннэ. Биир маалахсааннаан Василий Григорьев хапсыһыны баһыйа тутта уонна Бүлүү хамаандатын 2-1 ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Дэрэ, ол кэмҥэ икки аан дойду 75 киилэҕэ уонна 15 киилэҕэ кыайыылаахтары таҕыстылар. Роман Николаев, Тимур Николаев бу уолаттар тохсунньуга Уус Алдан Бороҕонугар ыытыллыбыт көҥүл тустууга Николай Тарскай чемпионатыгар 79 киилэҕэ финаллаан тураллар. Онно Роман Николаев баһыйа туппута. Онтон бу хапсаҕай түһүлгэтигэр уолаттар аан маҥнайгыларын күөн көрсөллөр түһүлгэҕэ. Роман Николаев, Эттон 5 кило чемпионы Тимур Николаев. Сүүрбэ күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Тимур Николаев үлэлиир, Роман көмүскэнэр, 15 секунда хаалла. 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Тимур атахтыыр. 4 секунда хаалла. Аксе! Тимур Николаев! Үөһээ Бүлүү хапсаҕайын хамнаныыларын этигэр хааныларыгар наһыдьар Тимур Николаев баһыйа тутта уонна ахсааны 2-2-гэ тэннээтэ. Бүлүү Москва хамаандата, Үөһээ Бүлүү хамаандата 2-2-гэ. Дэрэ доҕоттор! Точканы туруора тахсаллар икки Ньукулаевтар. Ньукулай Ньукулаев, Сергей Николаев. Бу уолаттар сайын Үөһээ Бүлүү ыһыаҕар Дүллүкүгэ Сергей кыайбыта. Онтон Нам нэһилиэгин улахан ыһыаҕар Ньукулай баһыйа туппута. Онон бу сайыҥҥы сезон түмүгүнэн ахсааннара биир-бииргэ. Университет аардархана Сергей Николаев күөх муннук, республика икки төгүллээх аардархана Ньукулай Николаев кыһыл муннук. Николай Николаевтар быһаарсаллар. Николай Николаев университет Икки мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Сергей Николаев биир наал ахсаанынан хабырыттаран иһэр. Николай Николаев Бүлүү хамаандатыгар кыайыны аҕаларыгар биир наал ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Ол кэмҥэ ити аан дойду түһүлгэтигэр ылбыт эчэйиитэ ааспакка сылдьар. Оттон Николай. Билигин салгыы бириэмэ ааспыта кэннэ хапсыһыыга төнүннэ. Мүнүүтэ биэһин икки өтүндэ хаалла. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда. Биир нал ахсаанынан Ньукулай Ньукулаев хапсыһыыны баһыйан иһэр. Сергей Николаев туох хайдах хамнанан оҥорорун көрүөхпүт. Дүллүкү ыһыаҕар Сергей Николаев Ньукулайы охторбута. Онтон Ньукулай Нам нэһилиэгин ыһыаҕар охторон кыайбыта. Төрдөн секунда хаалла. Ньукулай көмүскэнэр, Сергей үлэлиир. Баар атахтааһын буолар ол кэмҥэ Ньукулай көмүскэннэ. Ана Ньукулай атахтаата. Ньукулай атахтаата уонна Роман таһааран ыраас көлүнэтин Бүлүү хапсаҕайын кыайыылаахтарынан таҕыстылар. Ньукулай Ньукулаев биир дойдулаахтарыгар Өрөгөй үөрүүтүн бэлэхтээтэ. Сааланы сэргэхситтэ. Онтон Үөһээ Бүлүү хамаандата үс икки ахсаанна хабырыттаран бастакытын ыытыллыбыт Бүлүү хапсаҕайын үрүҥ көмүс призердара буоллулар. Онон да Ньукулай олус наадалаах кыайыытынан өссө баай ахсааннаах коллекциятыгар Бүлүү хапсаҕайын кыһыл көмүс медалин кэтэр чиэскэ тигистэ. Прокопий Хаминович Бүлүү хамаандата кыайбытынан ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна хайдах финал ааста санаа үллэһиннэрэ. Дьэ, күрэхтэһиини көрөн бараммын бу күн аайы тустуубут өссө тыҥаатар тыҥаан иһэрэ көстөр. Бу Үөһээ Бүлүүгүн кытта Бүлүү хамаанда тустуутун көрөн бараммын оттон наһаа тэҥ хамаанда ким оттон бэлэмнээх, ким кыахтаах кырда уолаттар үчүгэй тустууну көрдөрдүлэринэн үөрэн көтө олоробун. Онон Ньурба хамаандата эмиэ бэрт үчүгэйдик туһунна. Бу Чурапчы хамаандатын кытта, ну Чурапчы хамаандата ити бэтэрээнэ суох хаалбыт итэҕэстээҕэрэ. Но гынан баран бу Ньурбалар эмиэ бу Чурапчыларга күүстээх утарсыны оҥорбуттарынан киһи үөрэр. Уонна маннык күрэхтиилэр куруутун буора туоларар баҕарыам этэ. Барыта кэрэн үтүөнү дьолу соргуну. Дэрэ, эҕэрдэлэһэр параакка таҕыстылар. Бүлүү кыайыылаах хамаандата бу турар. Биэс ыйааһы киирсилэригэр үс икки ахсааннаах кырпарка түстэ уонна улахан куобахха айанын Бүлүү маҥнайгы 15 килэлээх бөҕөстөргө билигин Аар Дархан аатын былдьаһыыга уонтан тахса бөҕөс суруттарбыт кыайбыт 105 тыһыынча финалга чуут кыайтаран иккис миэстэ буолбут 100 тыһыынчанан наҕараадаланыаҕа. Владимир Бояновскай Аар Дархаҥҥа суруттарбыт, Роман Николаев эмиэ Аар Дархаҥҥа баар. Бронзовый призер Бүлүү хапсаҕайа. Дьэ, Дьулус, абсолютка иннинэ турук хайдаҕый? Это турук нормальный. Үчүгэй да баан да нормально. Оттон сэрэбиэй түмүгүнэн бастыыр эргиргэ кимниин көрсөҕүнүй Аар Дархаҥҥа? Эрэбиэй буолар иккуатахта. Блин, манна көбүөргэ буолар диэбиттэрэ. Ону күүтэбин. Онон ситиһиини баҕарабыт. Бу быйылгы Бүлүү хапсаҕайын тэрээһинин туһунан кырдык санааҕын үлэһинэр. А, тэрээһинэ, конечно, үчүгэй бу. Күрэхтэһии тыына үчүгэй. Дьон баҕата ыалдьа кэлбитэ киини үөрдэр, например. Ханнык ханнык да улуус былаана иһин үөрдэллэр дии. Таһыналлар, хайыылар поддержкалыылар, оннук отунан үчүгэй диэн Да, Кытаат. Анатолий Сивцев. Аар Дархаҥҥа киирбэтин да Анатолий. О, мин яаны улахан тоҕон биибин эбим дии. Билигин сезоҥҥа саҥардыы сайыны быһа сборга сылдьан буолан уолаттарбын кытта үлэлэспит буолан наар хачытын эрэ дьытым. Билигин оттон көрдүм кыртык азартыы сылдьабын. Баар ханнык эрэ тустан ылыам тоҕуһун биэскэ атак пока яһан тутуохтаахпын. Уонна буллаана туох диэн ыйытаарыгынабын бу Бүлүү хапсаҕайа бастакы төгүлүн ыытылынна уонна тэрээһин туһунан уонна бу финаллар тустарына санаа үллэһиннэрэ. Тон организация олох Блин, еще улаатыы диэхнибин, аныскылга игин. Уже билимни Канада бит. Календарга планга кидде булах. Бар бис ссылка когда оруктара, бар аныскылга ме оруктара. Это уже команда бес бес киһин турарга уже команда ин оруккан. Икки сүүс нүмердери баккара тута жахан. Уонна маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын холобура бу команда хомуйуутугар бес киһилээх буоллаҕына то айаннаан да кэлэргэ табыгастаах уоннаттан бу ыйааһыны эбиэххэ сөп дуо эбэтэр бу курдук сөп дуо? Мээнэ бартан барта туохтаах буолуохтаах ба. Турнир барта араастаах буолуохтаах. На биир буоллаҕына ки шаблоҥҥа кире алар. Оттон манна бес, например, алтон бес, уже бэйэн сетте буолах алтон бес, аны хеттон бес, аҕон бес, тоҕон бес, уонна свыше ветеран тоҕуһунга, уонна оҕо алтон икки. Мээнэ бар. Бүлүүлэр Бүлүү бээтигэр онтон маннык турнир сөптөөх бу. Кини дьоннордоох бэйэтэ под себя син биир оҕоһолор дойду дьон туга балаһыанньата. То уолаттар олох маладьыастар дьылын маннык организацияны оҥороннор. Блин, өстөө биллиэхтэрин наада. Бу спортара кытта билсэ сылдьабытын олох. Онтон кинилэр да биэрэллэр, биһитин да үөрдэллэр, биһи да үөрдэбит кардык моменнарга хайааммыт. Онтон буолана биһиги төрдүөбүт эрэ бу. Бэтэрээммит суоһун. Биир кыайтарыылаах аҕалыбыт. Раз биир кыайтарыылаах аҕалаатыбыт. 2-0 буолла, за третье хоторобутугар, например, оҕук кыайтараалы киирдэ киирэ. 5 секунда кыайтараалы. Онтон бэтэрээммит суох, уже 2-0 буолла. Ону уже бары расслабить гыннылар быһыылаах. А так, анара мен бар бу биһи ведущий тустуктар битти почти. Ол итен хаятылар быһыылаах. Аппетин сылына эшлер быһыылаах. 2-0 булабытыгар. Ол итен би киһи бит уже кыяһыр бу. Ол итен өр бай туста хататылар. 65 Ньургун раз туста хатата же. Бәдин тустутуна. Онно Дархан биирдэ иккитэ битер уже чувствуйда месте тустук быһыытынан. Уонна те охтордо. Онтон оҕоһун биэскэ буолаана ким Дьулус саҥардыы восстановисканан эрэр. Бэһээ, например, олох восстановиска мадаҕа куһун баайда көрөргө даҕаны вялый оҕус илиитэ да бабат бартаха паһаҕас. Ото кэпсэтэн кэпсэтэн восстановисканныбыт нар аһаан таҕысты бэһэ күдүгүһэ таралжытаммыт компьютерный гейм барар дыы. Ол ата туох бу ситиһии секретэ онно сытар диэххэ хаапыллаан. Ата атаралжыта мин бэйэм эмиэ тустаах дьэркии быһыытынан бир уолаттары син чувствуйдуу бэйэлэрин санааларын үллэстэ сылдьабын постоянно. Гымантан бэйэм турасабын турасабын бу. Бэйэм этэрбин конкретная задача туруорабын. Оны хара тустуу кэнтэ хараас этэбин. Моменнары бу моменҥа үлэлээ диэбин. Бу задача туруорабын аныскыга тустарга маннык диэбин. Оны то бүтэһикпин тоҕуһун биэспит Никитабыт бэһэ олоо дьаабы да тустара. Илиитэ даҕа барбат. Түөрт биэс ый буолла дьартыматаҕа. Үлэлии дьар буолан умна эспит этэ. Олох билбэт, тугу гынарын билбэт буолан хаалбыт этэ. Блин, начаас это биир күн надо инник тустукка. Оҕордааттан тустан кэллэҕэ Хасын үчүгэй буолуоҕа диэмин эрэннэрбиппит. Бу хастар да үһэ бүлүүлэргэ хоторбуппут. Эмиэ барыта кыл мүччү. 10 секунд иһигэр батын быһаарыллыбыта. Үс хватка. Олох маны биһиги финалга таххабыт диэн ким бир эрэллээх оҕус этим бу. Онтон хассыарда кэлэн манна кыайтылаан иһэммит хотордообуппутугар кыһыйбытым. Уонна уже Ньурбаларга Ньурбалара эмиэ хотордохторо этэ. Ону балаһыанньалара тэбистэн булаабыт. Ону настройка настройкалаабатаҕым даҕаны. Кэлбитим аһаапы сиэппит уну олорбуппут уну чэ. Бэйэ тустаргытын тустан биһин. Кыаттарын да хотторун да уже туох диэбитим. Тон расслабься кынын диэбитим. Наһаа хайааман. Хим биби хоторулатан хаалыыбыт олиттен. Расслаблен туһуннахпына быдан табыллыа. Чем настройканан кидэхана. Ол итен ол задачабытын толордубут яны. Ол тон туох була эксперимент бу бир. Вариант один из вариантов по тренерге, например. Это это барыларын расслабигын кынан. Онтон аннаа түттэн эмиэ эмиэ эппитим курдук картак хайатлар была. Эти бүтэйик икки яхан олох ыгылына яхын. Онно Анатолий бу балаҕан ыйын сүүрбэ күнүгэр Чурапчы сиригэр-уотугар Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнира буолаары турар. Онуттан түгэнинэн туһанан хапсаҕайдьыттарга ыҥырыы тылгын этэр. Аа, оттон Бөҕө Тараҕай хассын тахыахтаах балаһыанньа. Балаһыанньаны точнее үстөшэллэхпит. Хассын оҕоробут, таһарабыт, уонна барыларыгар средаҕа тарҕатан хаалыырбыт буолар. Балаҕан ыйын сүүрбэтигэр. Онтон ну сотун турар блин. Ону хассын кини уже батыныахта. Хассын быһаараллар биһи средаҕа сөбүлэһэбит организация быһыытынан распределяйдыахтаахпыт буолар ким ханнык ответиһи ылары. Онтон барыларгын ыҥырабыт. Онтон тиийэн үчүгэй хапсаайы көтөрүөххэйин диэн ыҥырабын. Махтал. Халкы Дьулустаан Калачев Аар Дархаҥҥа киирсэрин көрөбүт. Дэрэ оттон Аар Дархаҥҥа кыттар бөҕөстөрү тута көрдөрөмүөххэ. Ытыктабыллаах ветеран Мээх Хаҥалас представителэ Петр Барашков эдэрдэри кытта холонор эбит. Уруттарбыт баччараах айаннаан кэлэн маан киирсэбин диир. Иннокентий Шалканов, Матвей Кышкин, Владимир Бойновскай, Аян Бөтүрөп, Афанасий Матвеев, Анатолий Никитин, Күндүл Карбаканов, Дьулустан Калачев, Роман Николаев да. Күүстээх уолах, күүстээх уохтаах уолаттар тахсан киирсэллэрэ күүтүллэр уонна хаамай сүрүнэ Тимур Николаевы эппэтэх эппит. Тимур, эҕэрдэ! Ити умса тардыы хайдах кэллэ? Кэпсээн кылгастык. Тустуу билэр тугугар буолма меном. А? Дьигинэ атахха кииртэлии хатаата онтон кэлбитигэр умса таттанны. Ата киирээрин булбуппар. Такытаат. Уоннайдааҕы Манчаары 21 спартакиадатын чемпиона Нара Каминскай куоракка Россия сүүрбэттэригэр кириэдэрдэр Василий Киркоров Россия сүүмэрдэммит командатын чилиэнэ Матвея Республика призера Акростиков спордун маастара Афанасий Матвеев Өрүнгэ хамаанданнан боруонса призера, аат дойду боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона, республика хомууртустубата хапсаҕайга быйылгы призера. Саҕаланна. Ол курдук Петр Барашков уонна Дьолустан Калачев саҕалыахтара. Бу түһүлгэ кыттыылаахтара Дьолустан Калачев аан дойду боруонсата республика чемпионатын боруонсата. Ону таһынан бу Бүлүү хапсаҕайын эмиэ боруонса медалын кэттэ. Ох курдук оҥостон кэлэн 85 киилэҕэ ыйааһынын түһэрэн Аар Дархан аатын былдьаһыыга бастакы эргииргэ Петр Барашков уонна Дьулустаан Калачев көрсөллөр. Эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт киирсиитэ. Тимур Николаев, Матвей Кычкин бэлэмнэнэллэр. Ооксе бу кэнниттэн Тимур Николаев уонна Матвей Кычкин киирсиилэрэ буолуоҕа. Хахаатын бөҕөһө улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин биллээччитэ Россия устуга боруонса призера Манчаар Баһылай Уопсайа 12 бөҕөс суруттарбыт. Бастакы эргиир кэнниттэн бөҕөстөр алта буолан хаалыахтара. Петр Николаевич Калачев Финаллаабыт бөҕөс Саха Республикатын финаллаан баран иккис миэстэ буолар түгэнигэр 100 тыһыынчанан наҕараадалана, кыайбыт 205 тыһыынчан ылыаҕа. Кинилэри көрө истэһин дьыбыт Саха бухатыыра Петр Николаевич Калачев этэ. Билигин Эрчимнээх эдэр саас кыайда. Дьулустаан Калачев ыраас кыайыыны этистэ. Дьулустаан Калачев уонна иккис эргииргэ Бүлүүттэн спорт маастара Афанасий Матвеевы кытта Каһыл муннуктан киирбит Тимур Николаев барыгытын көрөҕүт Россияҕа спордун маастара Дэрэ ол кэмҥэ Тимур Николаев уонна Матвей Кычкин Аар Дархан аатын былдьаһыга иккис пааранан түһүлгэ таҕыстылар. Баһаар кыһыл өҥнөөхтөр. Баһаарна хараана байыаһа. Кини 2023 сылы алтынньытыгар Кыайбыт 205 тыһыынчаҕа бастакы эрэллээх хардыытын оҥоруоҕа Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Матвей Кычкин Мээх Хаҥалас. Бишкек куоракка аан дойду хапсаҕай Онон дьэ бу хапсыыга биир нал ахсаанынан Тимур Николаев баһыйа тутта уонна иккис эргииргэ таҕыста. Сүүрбэ сылга аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын чемпиона, быйылгы аан дойду чемпиона Тимур Николаев үөһэ Күндүл Карбаканов кыһыл муннуктан Түбүктээх үлэтиттэн быыс булан көрө кэллэ. Саха Республикатын физика культураҕа спортка миниистирин солбуйааччы ытыктабыллаах Аида Константиновна Антонова. Дьэ бу уолаттар бүгүҥҥү күҥҥэ түһүлгэҕэ аан маҥнайгыларын таккыллар. Түһүлгэҕэ таҕыстылар атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Күндүл Карбаканов. Дьэкини дойдутуттан Харысхан Дмитриев күөх муннуктан тустар. 25 секунда хаалла. Миэнниссэ оҥороору гыммытыгар Күндүл Карбаканов атах спордун маастара буоларын толору бигэргэтэн, утары көрсөн ыраас кыайыыны ситистэ. Сүрбэк күндэ хаалан туруутугар уонна иккис эргииргэ Тимур Николаевы кытта көрсүөҕэ Күндүл Карбаканов. Күндүл Карбаканов кыайыыны түстэ уонна иккис эргииргэ таҕыста. Түһүлгэ Лалла Сергей тыытынан Манчаары Баһылай баҕатытынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Анатолий Никитин кыһыл муннук. Оо, дьэ бу Мэҥэ Хаҥаластан биир массыынанан айаннаан кэлэн бараннар биир хамаанда уолаттара түһүлгэҕэ таҕыстылар. Иннокентий Шарканов 65 киилэҕэ уонна оттон Анатолий Никитин 85 киилэҕэ тустубута. Дьэ бу уолаттар түһүлгэҕэ бастакы көрсүһүүлэрэ хапсаҕай түһүлгэлэригэр Россия студеннарын 79 киилэҕэ боруонса призера, Дальний Восток федеральный округун боруонса призера. Чурапчы оҕус спортивнай оскуолатын Чурапчы государственнай физкультурнай институтун Анатолий Никитин быйыл бүтэрдэ. Үрдүк үөрэх дипломнаах, ах эрэллээх тренерэ Кирилл Николаевич Захаров иитиллээччитэ. Дээрэ, Иннокентий Шалканов бастакы баалы оронуох курдук ол гынан баран бастакы баалы Анатолий Никитиҥҥа биэрдилэр. Ахсаан биир нал Анатолий Никитин хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Республика уолаттарын 19 сыллаах эрчимэн түһүлгэлэрин 18 уолтан абсолютно чемпиона. Кенте Шапканов олус түргэнник атахха кииртэлиир. Ооксо тэбэн көрөр. Атахтааһын буолла. Анатолий Никитин атахтаан сулларан ыраас кыайыны диэн иккис эргииргэ таҕыста. Уонна бу кэнниттэн таххыбыт паара кыайыылаахтарын кытта аныгыскы эргииргэ көрсүөҕэ. Василий Григорьев уонна Аян Петров кыайыылаахтарын кытта. Хапсаҕай федерациятын кубогын боруонса призера Василий Григорьев күөх муннук. Айаан Петров аан дойду боруонса призера. Дьэ ол кэмҥэ Баһылай Пояновскай Роман Николаев Григорьев Бүлүү хамаандатыттан Федерация кубогын 23 сыллаах боруонса призера Баһылай Румянцев бирииһин ыйааһыныгар уонна Аар Дархаҥҥа кыайыылааҕа Айаан Петров Баһылай Григорьев Күөх муннук быйылгы Бүлүү хапсаҕайын хамаанданан күрэҕин кыайыылааҕа олус наадалаах кыайыыны бэлэхтээтэ. Вильян Иванова кыайан да үс икки ахсаанынан кыайалларыгар бастакы кыайыыны аҕалбыт Баһылай Григорьев Күөх муннук кыһыл муннуктан аан дойду буруолуу сылдьар боруонса призера Ньурба төрүттэммитэ 200 сыллаах өрөгөйдөөх ыһыаҕын Аар Дархана, ону таһынан ол ыһыахха Айаан Бөтүрүөп многоборьеҕа саха многоборьетыгар эмиэ өрөгөйдөөбүтэ. Ол кэннэ аан дойдуга боруонсаланна. 2024 сыллаах республика боруонса призера, 2021 сыллаах республика боруонса призера. Баһылай Киргиэлийэп чорбос гына түстэ. Мүнүүтэ 9 секунда ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Бүтэһик баалырбытынан Баһылай Григорьев кыайан иһэр, ол гынан мандьа аан дойду призера атахтаата. Бу мантан хайдах хамнаныы буоларын көрүөхпүт. Баһылай тирахтаах турар. Дьара айаан атаҕын өрө баһан таһаарда. Аан дойду республика боруонса призера атахтаан турар. Баһылайы кутталлаах балаһанньаҕа тута сылдьар төрдөн 5 секунда хаалла. Хапсыһыы бүтэрэ 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Баһылай атаҕар сылдьыбыта 30 секунда ааста. Дьэ-дьэ-да, олох охтубат. Уонна да аан дойду республика президенын отунан маһынан оҥорбоккун Саха эрэ спордун маастара Ньурба Ньургуна Айян Бедоров иккис эргииргэ Анатолий Никитинныын көрсүөҕэ. Ок, да манна кытаанах киирсии буолан эрэр эбит. Икки көҥүл тостууга Роман Дмитриев бирииһин кыайыылаахтара Россия призердара таҕыстылар. Владимир Баяновскай Үөһээ Бүлүү уонна Роман Николаев Бүлүү. Роман Николаев хапсаҕайга 85 килэҕэ аан дойду кыайыылааҕа онтон ол кэмҥэ ыытыллыбыт Россия сүүрбэ дылы ыытыллыбыт Россия түһүлгэтин боруонсата Владимир Баяновскай. Иккиэн Роман Дмитриев эдэрдэргэ норуоттар икки ардыларынааҕы турнирын кыайыылаахтара. Ону таһынан Байкал Open Бурятия президенин бирииһин Дмитрий Коркин бирииһин призера Роман Николаев. Роман уонна Владимир 74-79 киилэҕэ Дмитрий Коркин бирииһин гер көҥүл тустууга киириэхтээхтэр. Дьэрэ Роман атахтаата уонна Владимир кэннигэр таһааттаран улаханнык көмүскэммэтэ. Ыраас көйүнэ этистэ Роман Николаев быйылгы Бүлүү хапсаҕайын хамаанданан бастакы ыытыллыбыт кубогын кыайыылааҕа. Бастакы эргиир түмүктэннэ. Иккис эргииргэ Афанасий Матвеев уонна Дьулустаан Калачев тахан киирсиэхтэрэ билигин. Чурапчы таҕыстылар. Аар Дархан аатын былдьаһыыга. Иккис эргиир уолаттар сэттэ буолан хаала сылдьаллар. Үһүс эргииргэ финал аҥарыгар төрдө буолан хаалыахтара. Бастакы эргииргэ Афанасий Матвеев сынньаммыта, оттон Дьулустаан Калачев бастакы эргииргэ Петр Барашковы баһыйа туппута. Бүлүү хапсаҕайын кубогын боруонса призера Дьулустаан Калачев аан дойду боруонса призера. Афанасий Матвеев Буучугурас быйылгы төрдөн үһүс түһүлгэтигэр эрэллээхтик бастаабыта. Ону таһынан Афанасий көбүөргэ эрэ буолбакка рингэҕэ эмиэ киирсэр боксер буолар. Боксаҕа республика призера, спортивнай оонньуулар призердара Элина охсууга даҕаны үчүгэй, хапсаҕайа да үчүгэй. Аны Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандатыттан волейбол сүүмэрдэммит хамаандатыгар эмиэ оонньуур. Онон дьадагиттар талааннаах Афанасий Матвеев бастакы кыайыылааҕын суруйда. Хапсаҕай түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ хаалла. Матвеев 18-19 сыллардаахха да күннээн хапсаҕайда сылдьыбыта. Турнир, турниртан турнир аайы ыйааһыныгар уонна аат дарханнарга тахсыылаахтык, соргулаахтык киирсэ сылдьыбыта. Ол кэннэ дьэ арый республика турнирдарыгар төһө бириэмэлээҕинэн кыттар. Охсе Дьулустаан Калачев! Кылбар хамнаныыны көрдөрөн, сахалыы тэбиинэн ыраас кыайыны этиэн, иккис эргииргэ кыайыны этиэн, үһүс эргииргэ финал аҥарыгар төрдө буолан хаалыахтара. Кини Күндүл Карбаканов Тимур Николаев кыайыылаахтарын кытта киирсиэҕэ. Дьулустаан Калачев үһүс эргииргэ Роман Николаевы кытта киирсиэҕэ. Онтон бу уолаттар кыайбыттара Анатолий Никитин уонна Айаан Бөтүрүөп кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Күндүл Карбаканов атах оонньуутугар спорт маастара, онтон Тимур Николаев көбүөр улахан маастара атахтаата. Уонна да тилэҕин оро таһааран ыраас кыайыыны ытыста Россия ХХ спордун маастара аан дойду быйылгы 15 кило муҥутуур кыайыылааҕа Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Дээрэ ол кэмҥэ Тимур Николаевтыын финал аҥарыгар тахсан түһүлгэни үллэстиигэ быраабылыытыгар Анатолий Никитин Мээх Аҕалас, Айаан Петров Ньурба. Анатолий көҥүл тустууга Россия спордун маастарын толору толорон маһдыр бөҕөс, онто Айаан Петров хапсаҕай маастара, аан дойду республика боруонса призера Анатолий Никитин студеннарга Анатолий студеннарга уонна Оголин федеральнай округ көҥүл тустууга призера, ону таһынан Николай Тарскай бирииһигэр эмиэ боруонса медали кэппит Анатолий Никитин Мэхэ Хаҥаластан кыыл муннук хапсайа аҕаламмыта 30 секунда ааста. Улахан тохтохамнаныы тахса илик. Кыайбыт Тимур Николаевтан финал аҥарыгар киирсиэҕэ. 13 бөҕөс саҕалаабытыгар иккис эргииргэ сэттэ буолан хаалыыларыгар Роман Николаев сынньанан олорор уонна да финал аҥарыгар Дьулустан Калачеву кытта киирсиэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас нөөрүктээйитэ дьэр атахтааһын буолар. Өссө да күлэ атахтаата Анатолий киирдэ атахха. Уонна дьэ Айаан Бөтүрүөп улуус үчүгэй көмүскэниилээҕин көрдөрдө. 15 секунда хаалла. Эргиэн биэрэн баран утарылаһааччытын таһаара сыста. Аҕыс секунда хаалла. Ох, дьарада. Үс, икки, биир. Уонна Айаан Бөтүрүөп финал аҥарыгар таҕыста. Тимур Николаевтын финалга тахсар иһин киирсиэҕэ. Аан дойду боруонса призера, Хаҥалас Сибирь спортун маастара Айаан Бөтүрүөп Лөккөнөр гына. Дэрэ ол кэмҥэ финал аҥара хапсыһыыбыт алта мүнүүтэлээх кытаанах хапсыһыыга Роман Николаев, Дьулустан Калачев таҕыстылар. Дэрэ Роман атахтаата. Роман Дьулустан Калачев ыраас кыайан этиэн финалга таҕыста. Роман Николаев хомойуох иһин Аар Дархан аатын былдьаһыттан туораан хаалла. Дьэ доҕор, Дьулустан Калачев кылбар кыайыыны түстэ. Ол кэмҥэ Дьулустан Калачеву кытта финалга тахсан Аар Дархан аатын былдьаһыга быраап ылыытыгар Тимур Николаев, Айаан Петров бүгүҥҥү күҥҥэ иккис көрсүһүүлэрэ. Айаан Петровы мааҕын Тимур биир ноол ахсаанынан баһыйа туппута. Билигин алта мүнүүтэ финал аҥара хапсыы баал төһө баҕарар. Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү бастакы хамаандаларын бөҕөстөрө спортивнай формаҕа наҕаралыы параадка бэлэмнэрин. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Биир ноол ахсаанынан Тимур Николаев кыайан иһэр. Айаан Бөтөрөп дьэ. Ити тэбиитэ табыллыбыта буолла кылбар кыайыы буолуо эбитэ буолуо. Мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Работаем, судья! Судья работаем! Судья! Судья! Движение! Да, судья! Төрдөн секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Айаан Бөтүрөп күүскэ үлэлээн эрэр. Мааҥҥы хапсыһыылар бу курдук ааспыта. Финал аҥара киирсиилэрэ. Тимур баалынан баһыйа туппута. Дьэ билигин Айаан хоттордоҕуна охтон да хотторбута. Оскуолан да хотторбута иһин биир рискуйдаан көрүөхтээх сүүрбэ күндэ хаалла. Тимур көмүскэнэр. Уон секунда хаалла хапсыы. Айаан Петров! Реваншын ылла. Дьэ доҕоттор! Дьэ доҕоттор! Дьулустан Калачев уонна Айаан Петров финаллар буоллулар. Аан дойду призера, республика призера олус кылбар кыайыыны итистэ. Айаан Петров уонна хамаанданан кыайыылаахтар Дьэ, Айаан Бөтүрүп финалга акаары бэлэмнэнэ сылдьар. Хайдах киирсиилэр аастылар Айаан кыратык ханаан үлэһэн эрэ. Это ыарахан ааста. Тимурдун бастакы киирсиигитигэр баалынан аһабырыттабытын да? Баалынан табытта. Оннуттан билигин бу полуфинальна хапсыһыыга хайдах кыайыы кэллэй? Ыарахан. Бүтэһиккэ хата туох биэрдэ. Алта күн хаалбыты. Түһүлгэ Онно билигин Дьулустаан Калачевтуун киирсиэхтээххин. Дьулустуун көрсө сыртыыт да. Дьулустуун эмиэ бу иннинэ киирсиэхтүү. Кайтардым. За третье. За третье кайтардыбыт. Онно тоҕол иннинэ түһүлгэлэргэ көрсөр иккиппит. Яамны татын атын. Яамны татын атын. Да, оччоҕо билигин матч реванш да? Матч реванш. Тагытаат. Аналдьатымыахха. Турукка киирээччи. Сергей Николаев. Кубок кыайыылааҕа уонна призера. Күстээх охтаах бөҕөс. Сергей, көрөөччүлэр ыйытыыларын ыйытабын да баһаалыста. Туох диэн Дыгын онньуутугар киирсиэн сөп дуо диэн элбэх баҕа киһи интэриэһиргээбит этэ, онно дьэ хоруйда биэрэр. Шөйдүк шөйө объем ондохпуна гыттахпына. Анаан минээн дьартанахпына. Билин пока дьартан пока дьон. Да, ити истэн кэбиһин. Сотору кэминэн уолбут Тыгын түһүлгэтигэр тиийиэ диэн эрэнэбит. Платон Егорович Саабынап. Платон Егорович карта ханааларга үллэһин, хайдах турнир буоллай, кэпсээ. А то Бүлүү хапсаҕай үрдээҕиттэн үрдүк таһымҥа оннуттан бу куорат үбүлүөйдээх сылгарытанынан улахан хапсаҕайбытыттан түмүктэннэ. Хас үс күн сырыттыбыт да уһун киэҥ күрэхтэһии буолла. Оннуттан төһө да аҕай хамаанда буолларыттан ыйааһыҥҥа оттон аайы барыттан күүстээхтэр кэлэннэр ытыы оннуттан үрдээх бу дьон Астына диэхпин баҕарабын. Хас бюджеттан киирсии туох этэй? Туох буолла? Күстээхтэ кэллэ буолла хас биирдии инньэ гынан хас биирдии ытыы оннуттан туохтук ааста. Даҕан тренерди уонна үрдүк таһымҥа ааста. Онно маннык дьон ыйытыахым баара онтон бу күрэхтэһии чэрчитинэн доҕорун атаһын Роман Леонидович Николаев эскибиэрэ арылынна оннуттан кыратык Роман туһунан киирсиилэргэ туһунан сырдатар. Оттон биһи Ромкалыын кыраҕардахпыт оттон бу интернакка Үөһээ Бүлүү интернатыгар кини биир сылы үөрэммитэ. Онно биһинтэн интернат школаҕа Дюшаҕа бииргэ олорон, элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьан, Новосибирскайга, Москваҕа, ровно ол кэмнэргэ Дети Азии үһүмэрдиир күрэхтэһиилэрэ, сбордара буолаллар этэ. Ол кэмҥэ сбордарга күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыппыт. Оннуттан онно онно бу Бүлүүгэ эмиэ элбэх күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Биһи оттон оҕо эрдэхпитинэ ол күрэхтэһиилэргэ эмиэ элбэхтэ сылдьан, маннаттан Леонид Романович Хоронколаах оттон мин табаарыһа буолан кинилэргэ оттон элбэхтэ хонон, өрөөн, сынньанан ааспытым. Онон даҕан чугастык уонна истинник дьоннорун кытта билигин үчүгэй билсэбит, көрсөбүт. Оннуттан кини уолун, кини ситиспэтэх этиитин билигин оттон уола Роман туста сылдьар. Ону ситиһэ сылдьар. Оннуттан кини эмиэ үчүгэй өссө күүскэ дьарыктанан ырааҕы онтон үрдүк ситиһиилэр оттон ситистин диэн баҕа санаалаахпын. Оннуттан Уруккуттан ытыы-хотуу лидер бэйэтин оттон аслаахтарыгар лидер этэ. Араас тэрээһиннэргэ бу туохха спорткар буолбакка араас оскуола буоллун, бу интернат иһинэн буолла мероприятиелар буоллуннар, бартыгар үөрэххэ, спорка, бу культурнай туохха бартыгар эмиэ инники сылдьааччы. Онно гынан биһиги кинини батыһаммыт, кини оттон лидерскэй качествотын оттон хайааммы батыһаммыт кинини кытта тэҥҥэ батыһа сылдьааччыбыт. Онтон бу иһитиннэриин иһин махтал, салгыы оттон наҕараадалыы параакка эйигин ыытабыт. Махтал. Устан Колочоп айаан Бөтүрүөптүн билин таххан киирсиэхтээх. Кытаанах аҕыс мүнүүтэлээх аар дархан былдьаһыы иннинэ Дьулус. Дьэрэ ол кэмҥэ Аар Дархан аатын былдьаһыыбыт саҕаланна. Кыһыл муннуктан Дьулустаан Кылычев, күөх муннуктан Аян Петров. Бу уолаттар ыйааһыннарыгар көрсүбүттэрэ. Онно Дьулус Кылычев баһыйа туппута. Онтон билигин Аар Дархан аатын былдьаһыыга ким кыайарын көрүөхпүт. Дьулустаан Кылычев кыһыл муннук Чурапчы чулуута, күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Аян Петров. Ньурба Ньургуна Аян Петров. Иккиэн Бишкеккэ тыллыбыт аан дойду түһүлгэтин дьоруойдара. Ол кэмҥэ кэлиим. Иннэ ыһыы-хаһыы үксэттэ. Алта мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Баалынан Айаан Петров кыайан иһэр. Оксо дьарада. Эрийэ тардыылар, тэбиилэр барыта буолан эрэллэр. Бишкек куоракка абсолютнай Bir баал. 92 нал буолла. 92 нал. Дулустан Калачевка 6 мүнүүтэ баар өссө. Оогдар атахтааһын буолла. Дулустан Калачев атахтаата. Кыайбыт 205 тыһынчаланар. Хожуй ааҕарай. Дээрэ Дьулустан Калачев үлэлиир, Айаан Петров көмүскэнэр. Көһөн бир. Оксе, Айаан Петров атахтатан маан бэккэ киирсээччи. Дьулустан Калачев Чурапчы чулуута аардар канаатын ылла. Онтон Айаан Бөтүрөп иккис миэстэлэннэ. Кубик көтөн кэллэ. Билин төбөтүнэн түстэ диэн ахсар да көрүөхпүт. Хатылааһыны көрүөхтэрэ. Аар Дархан аатын былдьаһыыгыбытын судьуйалар билигин көрөн баран баһаарыахтара. Дьэ ол кэмҥэ судьуйалар хайдах туох баһаарны ылыналларын көрүөххэ. Представителлэр иккиэн кэлэн көрө тураллар. Анатолий Сивцев уонна Дмитрий Николуков сүрүн судьуйа Семен Егорович Николаев эмиэ көрөр. Билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Дьэ, билин сүрүн судьуйа баһаарыга икки представителлэр бааллар. Дьэ, уота кэллилэр. Хайда-хайда хамнаныы буолла уота? Бэйэбит анализтыыта. А, то. Маны кыбанда тама. Хо, сиигер кэм. Маны маны систэс. Ата мен койдан кабыды. А то уверенно кайдым не санадым. Я. Öyle охтону hemen düştürdüm. Бастан Бастан төдөн тария кудула. Оле хата бырахтым. Алакман да билнәс. Дер баран Да, уоттар билигин хайалара эрэ Каждый оннук бэйэн мигин оннук баа буллаада. Главное илии тутурда өттүк харалаах бараат уоттар оннуттан билигин судьуйалар баһааралларын күүтэр буллахпыт. Да, маннык бу судьуйалар баһаарыылара өр хоҕус буоллаа төһө долгутуулаах буолар? Долгутуулаах бу. Ким биир итогун нусу күүдээн бу. Көрөн мон тураан бу тугу көрөллөрүн, тугу эстэллэрин. Өтүм яна орнук. Ата яан маннык түгэннэргэ хайдах буолааччыны? Быһаараллар бэйэлэрэ. Мен дух түсүлдә болом бырахтым. Баатат. Да, судьуялар баһаарыыларын кэтэһэбит. Судьуйалар көрдүлэр, быһаардылар уонна Аар Дархан ким буолбутун билигин көтөҕүөхтэрэ. Биир өтөкөс. Дьолустаан Калачев Чурапчы дьулуута Аар Дархан аатын ылла. Сана киирэр, мин ирэхи төбөбөр Сороҕор сөптөх сана, ардыгар бассырыта Ол да боллар билигин олохпун олоробун Уонна бэйэбэр этэбин бу тэтимнээх тылларбын Дьулус, дьулус, кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый күстээх санааҕын булан Дьулус, дулус, кый тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Мин иннибэр өссө да сүстүгэннэр көрсөллөр Сырдыгы кытта хара мин иннибэр тураллар Хараҥаттан сырдыгы араарарга үөрэнэбин Ол үөрэнэр туһуттан бу тылларбын хатылыыбын Дьулус, дулус, кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый күстээх санааҕын булан Дьулус, дулус, кый тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Бастатан туран дьолус кыайыгынан эҕэрдэ, оннуттан бу кыайыы хайдах кэллэй, Аар Дархан аатын киирсиигэ уонна тэрээһин туһунан санааларга. Это бу күрэхтии бастаан хайаабытым. Аҕа 18-тан түөрбүтүм. Аҕа 15 кэйэн. Ол тренербин кытта Стив Анатольевич Анатольевичтан сүбэлэспитим. Оннооҕу 15-ка үс аҥаар курдук киирэн ыыппытым. Очейна тахата ыарахан ыараханнык түһэбитим. Түөрбэтэм ырааттай икки инху буолбут оҕолу. Ону хаддара чейна тахата ыарахаппытым. Киисэрбэр даҕаны сүрдүүр этим хадыр вялай баа курдук этим. Ото ол кэннэ настройкалынан хайааммын Бассыыҥҥа вообще сам не свой этим. Ол кэннэ иккискэ чаһин арылламмын иһин атахтарым хамныыр буоланнар кыайыы кэллэ. То бу организация олох үрдүк таһымҥа ааста дьаһаныбын. То бу эһиилгэттэн тон өссө полный составтаах кэлиэ диибит, например, өссө аны сыырах тиигэ кыайырды. Билин, например, бу төрдүө буолан кэлэн бэтэрээммит бэтэрээммит суох буолан. Ото олох үчүгэй диэн аатым оннук. Именно командный бэс-бэскэ. Уонна махтаныам этэ өссө бу организатордарга, тренербар, чугас дьоммор, ийэлээх аҕабар, кыыспар махтаныам этэ поддержкаҕа тиийин. Онно былаана туох диэн ыйытыахха, бүгүҥҥү күҥҥэ холобура бэһээҥҥи күнтэн арый арыллаҥын кииристин, оннуттан ханнык хапсыһыы хаамай ыараханнык уустуктук ааста? Ата хаамай ыарахан буолар бу туох бу? Финал бу. То блин көрдүү титон хайдах эрэ эмиэ балыйсылаах буолла тохт буолла. Тон любой спорт кэнник балыйсы буолар бу. Аны оттон бу хаамай араллыбытым ити туохха киннин киисиитим дии. Ити Бүлүү киһитэ бар дьонно. Матвеев Афанасийдыын аа ол онно хандара инчү сүйдаабытын ханналлабын. Кини взрывной этэй. Тэҥҥэ хадара уһуктуутум диэххэ нааданна. Онтон билигин балаҕан ыйын сүүрбэ күнүгэр дойдугар, дьиэҕэр-уоккар бөҕө тарҕай бирииһэ буолаары турар, оннуттан эйигин көрө булах түһүлгэ. Аа, онно киисэбин. Таҕайда эбит оллар. Блин, ыйааһыным таккара дуу Баҕар 95, баҕар 95. Отон ыйааһыным нига. 95 уонна 95 иккэрдинэ сылдьар. Аҕон аҕыспы ыничсайын. Ол күүскэ аадах бачча 19 буолуом. Оннук оннуттан бу кыайыгын кимиэхэ аныхымаара? То өссө чугас дьоммор, тренердарбар, тренербар Анатолийга уонна ийэлээх аҕабар, аймахтарбар, кыыспар махтанабын поддержкаҕа диэн. Аха, уонна буллаҕына Дьулус бу курдук ыйыталаһыахпын баҕарабын холобура эн уһуҥҥунан оннуттан бу билигин ыйааһыҥҥынан холобура Дыгын оонньуутугар даҕаны буоллун многоборьеҕа холонон көрүөххүн баҕарбаккын да? А, то дьон бардан кэнитэр. Ото, конечно, ты интеллигиюн аҕая тем многоборьены. Эти тоҕус сонтору, например, интеллигиябитим. Олох үчүгэй диэн аабытым. Батым бэйэбэр. Например, силовой көрүҥ олсунна. Онно киһи бэлэмнэннэҕинэ иһин биир киирсэр бу. То мин эмиэ бэйэм инник Анаан минээн бэлэмнэннэхпинэ, анаан минээн именно многоборье, аны маннык бэлэмнэннэхпинэ ол киисиэм дьаһаныым бэйэм. Онно тренерин номно Дыгын оонньуутун кыттыылааҕын Николай Обоеву дьарыктыы сылдьыбыта оннотон аттыгар баар киһи сүбэ буола булай. Атын Обоевка бу тыыҥҥа көмөлөспүт дии. Былырыын да тыыҥҥа көмөлөспүт, бу эмиэ тыыҥҥа көмөлөспүт. Киһибит элбээ үөлиир, хайыыр. Тэҥҥэ дьарыктыыбыт. Кини, например, хапсаҕайын, тугун туруора сылдьабыт, тэҥҥэ дьарыктанан. Оннук диэх кумаарым. Да, чоҕунуттан уонна бу курдук хапсаҕайга буоллун, олоххо буоллун, түһүлгэҕэ буоллун, оннуттан хаҕалааһыҥҥар барытыгар кыайа хото диэн алгыс тылбай этэбин. Махтал. Айрааҥҥа эмиэ хайдаргытыгар диэн баҕарабын. Эҕэрдэ буолуохтун Бүлүү хапсаҕайа улахан түһүлгэ икки күннээх ыһыылаах-хаһыылаах күрэҕэ түмүктэммитинэн оннуттан тоҕо хайдах ханаалаах тураҕытай тэрээһинтэн дэ. Һууҕата бүттэ диэххэ наада дии. Тылбаастабыллаах көрөөччүлэр, эйигитин барыгытын бу Бүлүү куорат 390 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх мероприятиета биир эмиэ хаамай бастыҥ тумус туттар күрэхпит мероприятиебыт түмүктэммитинэн уонна ситиһиилээхтик травмата суох этэҥҥэ түмүктэммитинэн итиитии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу бүгүҥҥү хапсыһыылар үчүгэй баай улахан Хаамай оттон нууччалыы тумуктуу эттэххэ топовай күрэхтэһээччилэр кэлэннэр кииристилэр диэххэ наада. Уонна ааттаах-уоллаах бу хаҥа аан дойду чөмпүйүөннэрэ буоллун урукку сылларга кыайа-хото сылдьыбыт бу бэтэрээннэрбитин ылан көрдөххө аан дарханнара уонна представителлэрбит даҕаны бары ааттаах-уоллаах үчүгэй күрэхтэһээччилэр кэлэннэр биһиэхэ бу күрэхтэһэн аастылар диэххэ наада. Уонна оттон бирииспит отой үчүгэй, көрөргө курдук элбэх бириис, элбэх Бүлүү улууһун спонсордарыгар, бука барыгытыгар, спорду өйөөбүккүтүгэр эһиэхэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон эппиккэ диэри спорт комитеппытыгар Ольга Ивановнаҕа. махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Ян Анатольевичка уонна таһаам улахан махталбыт маннык күрэхтэһиини оттон иилээн-аҕалаан ыыппыт Сергей Николаевичка буолуохтун. Онно эһиилги былаан кэпсэтиһиитэ барда дуо? Эһиилги былаан Аида Константиновна эмиэ кыра оҕустук эмиэ туохтаан этэн аһартыбыт. Маннык мероприятиены тэрийиэхпитин баарабыт диэн формат проведения диэн бу маннык көрөргө курдук биэс-биэскэ компактнай. Кэлиигэ барыыга даҕаны олус сыбаххын. Аха. Билигин онно арыйка аһылаас ол бу техника дьаммат хайаабат игин суол баар киһи кэлиэн сөп. Атын улуустара эмиэ барыгытын маннык тэрээһиҥҥэ кэлэргитигэр, эһиилги тэрээһиҥҥэ кэлэргитигэр диэн ыҥырабыт. Бириистэр эмиэ отой үчүгэй буолуохтара. Уонна оттон хас биирдии кэлбит участникка, бу представительгэ пресса үлэһиттэригэр да буоллун барыларыгар буор босхо питание, буор босхо түһэрии, дьиэ аһылык уонна культурнай мероприятиеларга барытыгар буор босхо аһардыннарыы диэн. Сөп. Уонна оттон Бүлүү дьаһалтата буоллун бу спорткомплекс үлэһитэ уонна дириэктэрэ Георгий Дмитриевич Осиповка уонна оттон манна баар үлэһиттэргэ барыгытыгар барҕа махтал буолуохтун. Спорт тренердэр, инструктордар бары кэлэҥҥит үчүгэй баатык бу ыытыспыккытыгар. Уонна таһаам улахан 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 махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Александр Васильевичка көрдүгэҥҥэ. Тоҕо диэтэргин бу любой күрэхтэһиини уровеннаах оҥорор, любой күрэхтэһиигэ кэлэн эппиккэ диэри хаҥарбыта биһиэхэ отой үчүгэй уонна уопсайынан күрэхтэһиини киэргэтэр. Ону тэҥэ этиэхпин баҕарабын БПК Бүлүүтээҕи педагогическай колледж Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан педагогическай колледж үлэһиттэригэр кинилэр отделениеларыгар бу үчүгэй баһакалыы тэрээһиҥҥэ нээх үҥкүүнү бу киириигэ таххыыга туохтары мероприятиелары ыыппыккытыгар олуһун диэн махтанабын. Да, махтал иһитиннэриини оннуттан бу курдук Бүлүү спорда, Бүлүү хапсаҕайа үрдүк таһымҥа тахха турарга баҕарабын. Баһыыбалары. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук оттон ааманнаргытын ыытыллыбыт Бүлүү хапсаҕайа үрдүк тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымнаахтык, өрө күүрүүлээхтик ыытыллан ааста. Оннуттан тэрийээччилэргэ биһиги махтанабыт уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Аныгыскы биэрлэргэ көрсүөххэ дылы дэһиэхпит иннинэ мин эһиэхэ көрөөччүлэргэ баҕарабын чэгиэн-чэбдик туругу, спорду өрө тутун, спордунан дьарыктанын, чөл буолуҥ. Аныгыскы биэрлэргэ көрсүөххэ диэри.